Tanggal 28 hari Minggu malam Senin, Lenong Sinar Terang akan manggung di kawasan Kampung Lemo, Desa Lemo. Adapun yang pesta Bapak Lurah Satria. Bagi Bapak, Ibu, Cangcing, Nyababe yang belum mendapat undangan dari Bapak Lurah Satria, anggap saja ini sebagai undangan resmi untuk besok malam, hari Minggu malam Senin, hiburan Lenong Sinar Terang di rumah Bapak Lurah Satria. Sekian, terima kasih. berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, Lenong Sinar Terang akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Edi Bos Kelapa meminta cerita yang berjudul Guna-Guna Racunnya Istri Muda. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Guna-guna racunnya istri muda. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Siapa dok yang malam nyanyikan kambing? Siapa yang nyanyikan kambing malam-malam? Nih, Sembarangan aja lu nantang kami. Gua bacokin lu tambang. Ya! Jangan pada mesem lu semua lu. Gua tendangin satu persatu sampai ke giling-giling. Si Gaper asli anak Selapajang Wetan. Kalau pagi sarapannya bubur ketan. Di depan gua jangan pada kelewatan. Pulang main dari Selembaran gua ngamprok setan. Sampai sekarang kaki gua ngegebek aja. Ini lagu-lagu enak amat lagi. Kayak lagu gua zaman masih muda rengga. Kalau gua pikir dok, hidup kalau nggak punya bini, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Artinya tuh. Iya laku. Mau pulang kemana gua? Mana? Iya. Bapak kagak makan. Ke bini-bini kagak rendah kali. Bini nggak ada. Kagak ini gua. Itu yang gemuk siapa? Yang apa? Yang gemuk. Lu tahu aja bini gua gemuk. Ya, katanya nggak punya bini. Nggak salah lagi lu berbisik sama si Uta aja nih. Dari sore ngobrol sama si Uta, bini gua gemuk. Segala bini gua lu nggak buat HP rendah. Ya, yang namanya Lilis. Lilis, Lilis mana gua mah kagak kenal. Ada gak Lilis Karlina tetangga gua, ada tukang uduk ya. Kehidupan gua sekarang menyandir. Masak sendiri, makan sendiri, Sendiri. tidur sendiri. Tidur sendiri. Ya, Bangun. kalau bangun mah berdua. Katanya menyendiri. Iya kalau bangun mah berdua. Berdua sama siapa? Pengen tahu loh. Iya. Ini Siapa itu? Tang Tolangan. Awas lu Ki. Lambat gua potong bayaran lu. Kawinan bapak. Poe Selasa. Tak beja-beja. Ya rajin Uki mukul kendangnya lu. Tukang gawang nggak gua guyu bae. Wong lanang sira. Hah, Tegal Kunir mengkana. Wis kedelang bae lah. Jangan ketawa aja dong. Gati. Gati. Wis mangan wis. Mangan karo apa? Ini lo karaoke. Oh, iwak. Iwak toke. Iwak apa? Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya? Hah? Apa artinya? Duda keren kantongnya boke. Ya. Tukang kendang mah duren sawit. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Oh. Kalau begini mah rajin ya anak enggak. Banyak duit lu bang. Aduh punya organ namanya Carrera. Organ namanya Carrera. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Water. Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Bukan Cibinong Nagasaki. Kemana? Water. Ya Cinangka liwat pates. Yang nggak disangka bakal netes. Siapa yang ketawa? Beda sama tukang suling mah. Iya, kenapa? Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren, palanya botak. Kenapa? Hah? Ngeliatin gua? Iya. Jagoan! Iya, Bang. Batu aja gua telan. Batu kolam. Batu es. Iya. Atuh gua kelolodan makan batu kolar. Coba telan batu es, pengen tahu sebalok. Ih, kagak sanggup. Jadi preman pasar di bagian jembatan 2 sampai petak 9 gua dong. Waduh. Berdua sama kawan si Ceplek. Iya. Kawan gua dari merah-merah itu. Sekarang biru. Kayak sekarang mah biru. Iya. Kalau laksana kabel nggak pernah kongslek. Kawan gua sama Ceplek. Iya, Bang. Tapi gua masih di bawah naungan si Bose. Oh. Si Bose kenal lo. Bose. Bose. Iya. Ya yang ada di bagian hutan Gunung Sindur. Gunung Sindur. Iya, panjang cuseng itu, Bang. Hah? Apa? Panjang cuseng. Panjang cuseng. Ah, baik, belum kompromi kepada saya punya kawan. Periksa pendapat apa jadinya. Waduh. Dikira gua wayang kulit. Rajin anak malam ini. Kemarin mau di sono pinggang aja dipegangin mendadak. Tukang gendang dong. Ya. Hari ini rajin bener dong. Bener. Wah. Waduh. Iya. Di malam. Kenapa? Main di mana itu? Iya. Gua liatin megangin pinggang mulu. Oh. Biasa dong panjang kok gitu. Di Sokambi. Iya. Di Sokambi. Di kos Tok Sambi. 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 Oh. Yang pesta tahu gua juga belum kenal sama dia. Iya. Tawan musik rock ya. Gua keluar mau berhenti ya. Oh, menghargai. Padahal gua hobi lagu rock dong. Hobi. Dah, Paling hobi gua lagu rock. Malah masih tamat. Apalagi yang di dalamnya rock. Ini sama tukang keromong juga. Tahu lo di dalam rock? Tahu. Martabak campur kacang. Oh, iya. Itu dalamnya rock. Sebabnya pesta ini Bapak Edi. Bener. Kawan dok. Tukang kapol. Kelapa. Apa iya? Apa? Tukang kapol. Tukang kelapa Pak Edi tadi. Dia nanya sama gua, "Mat Ceplek, iya ini tadi pagi rumahnya, waduh banyak bener air yang turun." Tenang! Bapak sih nggak mau bilang sama saya. Bener-bener. Loh, kata gua begitu dong. Iya. Kalau mau bilang sama gua, pasti gua bilangin rahasia orang pesta. Rahasianya. Duh, kodok gantung. Oh. Nggak bakal turun. Bener. Duh. Waduh. Lu tanya ibu orang Jadi sini. Kodok kalau digantung Rahasia orang pesta, kodok gantung di bawah ranjang tempat tidur kita 3 hari nggak bakal turun. Oh, hujan. Hah? Hujannya nggak turun. Lu ngomong apa lu? PA lu? Lah itu. Pesta saudara, pesta nih. Iya. Hah? Kodok digantung di bawah ranjang tempat tidur kita. Iya. 3 hari nggak bakal turun. Iya, hujannya nggak turun. Nggak tahu kalau hujan, mah kodoknya gua mah. Eh, Kodok ngomong-ngomong juga. Iya. Digantung di mana turun dia? Percuma tadi Ya, ngantongin iya. kopi. Kalau hujan mah rahasia Allah semuanya. Percuma ngantongin kopi. Lah iya, tadi juga gua ke rumah ponakan tuh di belakang. Iya. Gua suaranya mau gede. Kung. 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 Gua dengerin, ih, kata gua si Amsir udah mukul gong gini. Belum. Kata gua si Amsir ini. Oh, belum. Ini udah ke situ. Iya. Kata suaranya gua deh amat tuh. Kung. Sama lagi kodoknya penaik. Iya, kata gua si Amsir rajin ini. Habis maghrib udah mukul gong. Iya. Nggak tahu dok. Iya. Waset kodok. Waset kodoknya pakai jempol dok. Lehernya doang, tagoknya gua deh, itu kali yang bikin suaranya dalam ya. Iya. Kecil. Kung. Kung. Ya gua pentil aja kecil-kecil lu, suara lu gede. Bagaimana bunyinya? Tukang bohong begitu kodok temennya tuh. Itu. Yang berbunyi kung kung. Apa tuh? Berbunyi lagi di belakang dia. Bagaimana? Cetek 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 cetek. Iya. Cetek cetek cetek. Wah, kebenaran nih. Emang kedoyanan gua di sono ada genjer, gua turun dok. Iya. Orang mau bilang katanya cetek, Iya. lah gua turun. Iya. Buset, bareng gua turun sepinggang dok. Cetek. Kata kodok yang gede bohong itu. Cetek itu. Cetek kentut orang sepinggang. Wah, kata gua dilelagak kodok jagoan gua. Bunyinya bagaimana? Bunyi, Hah? bunyi kodok. Kung. Kung. Apa itu? Eh, dia lagi. Kata sama gua berongsai kali. Bagaimana bunyinya? Udahlah, capek. Banyak kawan dok. Banyak. Di daerah Gerong nih pula. Daerah goreng, eh Gerong. Gerong. Iya. Di sebelah situ ada kawan Jarro Amit. Laksana cuman dia mah masuknya. Iya. Kawan. Kawan. Oh, Pak Haji Ali YouTuber. Benar. Pak Haji Ali Bewok kenal lo? Hah? Kenal lo? Siapa yang nggak kenal dia? Oh, udah selebar jagat dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Iya. Bang Deddy, Bang Wawan semua pada kumpul. Iya. Tapi sayang, Kenapa? Rokok belum sebatang aja nah. Sama. Mana yang dari samping juga? Apa itu? Itu. Di tempat mah terang di samping itu, cuman orang nggak berani minjek. Iya. Cetek, cetek, cetek. Tuh, tuh. Oh, banyak kawan madak tuh. Kenal. Iya, alhamdulillah Bos Kohar no. Bilangin kita jinggo. Alhamdulillah dok, kawan-kawan Bos Kohar nyampe bersama Cici, Miss Cici semuanya. Cici Miss Cici siapa? Itu Cici. Iya, Cicinya siapa? Bos Kohar, bininya no. Cici. Ini ngasih rokok siga, siap siaga. Kantongin. Belah mana kantongnya nggak bolong? Nih belah mana nih nggak bolong. Kalau bolong, no anak kecil no yang belum tumbuh gigi. Bilangin Kalau gua nemuin gua bilang. Yang ini jingau. Bilangin gua jinggo, bilangin. Iya, sempurna. Iya, hijau. Makasih semuanya. Ucapin semoga rezekinya bertambah, sehat selalu, barokah, Amin. Usahanya sukses. Amin. Doain dok. Yang namanya pemberian teman kecil besarnya harus kita bersyukur, nikmatin. Doain tuh yang udah memberi rezeki kita. Doain atuh. Doain. Alhamdulillah. Wa fi syukurillah wa nikmatillah. Kalau ada tambahin lagi lah filternya. Bohong, saya mengalahkan. Iya. Kagak sih mah. Bohong. Pengen tanya malu-maluin. Loh, gua lirik dong. Iya. Kawan gua yang hajat Bapak Edi, pedagang kelapa. Benar. Bos, gua sama-sama dagang. Iya. Dia dagang kelapa, Iya dagang gua ikan. Dagang kapol. Dagang ikan. Lakuan dia ada mah kelapa, gua mah kapol. Gua lirik udah kemari, Dodok. Pasti nyamperin Mat Ceplek. Benar. Tuh. Mat Ceplek, siapa yang gak kenal Mat Ceplek? Selebar jagat anak keruput. Waduh. Namanya udah kesebut. Benar. Iya, ngeliat bini lagi merungkut. Iya. Kecapean. Merungkut aja tadi gue lihat di motor, Dok. Kan ada pepatah. Ada pepatah. Rogol kampung utang. Rogol kampung utang. Lupa. Gua sampai melengkung-melengkung nunggu ya. Itu sampai di Grogol kampung hutan doang. Kerukut kampung limo. Kerukut kampung limo. Ya, PA dah. Ini gue yang PA apa lu yang geblek nih? Oh, PA juga. Ya, yang namanya Mat Ceplek asli gobrok dari preman pasar. Iya, rada ketelak gua dikit ini. Iya. Kawan, Mat Gaper. Kawan kedua yang paling tua, Bang Bose. Tapi yang namanya kawan Mat Gaper dok, teman sia sekata sehidup semati. Waduh. Iya. Gua hidup dia mati. Iya, jangan. Kalau dia mati, gua mati, bangkainya siapa yang bawa? Ini ada Oh ini. Tuh. Bapak Edi. Bapak Edi. Duh, kawan. Benar. Duh. Siapa yang nggak kenal Mat Ceplek? Tukang cangcang. Nah, Potong bayaran tuh. Oh, Pak Edi orang bijak dong. Iya. Di segini. Apaan Pakai itu? bayaran di pokok. Apaan itu? Hah? Apaan? Jisokam. Itu satu lagi tuh tinggalan tuh. Merah pemberani gudang garam. Kantong itu tenang aja mendelik aja. Gua ngambang mendelik aja loh. Udah diam-diam aja kantong itu lo pemberian Pak Edi. Yang pesta, Bisa-bisa. biar pestanya barokah. Amin. Doain Benar. biar besok nih yang tadi dibilang Bang Umar Ali matahari suruh cangcang dulu. Benar. Selesai sampai acara pestanya nanti. Insya Allah mudah-mudahan Allah berikan cuaca yang cerah-cerah. Amin. Iya, doain. Iya. Kalau doa lagi mantra kali itu dia balik lagi. Iya. Iya. Yang namanya Mat Ceplek humor guyon sudah pekerjaan Mat Ceplek. Nih hari sebelum Mat Ceplek berangkat samper pandai kawan atau tunggu pandai kawan Mat Gaper. Mokir pendapat kedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Bye. melangkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Udah oke, katanya mau gua tepeng monyet. Sampai juga gua, Dok. Biar dikata hujan rintik-rintik sama kawan mah sampai ke rumah si Ceplek. Bener. Tahu orangnya ada nggak nih, Dok? Ada, adanya naik tukang parkirnya itu. Oh, Iya. yang tadi kaos merah. Tukang satu tukang kebon. Yang satu tukang kebon. Iya. Yang kaos merah tukang parkir. Iya. Oh, emang si Ceplek punya tukang parkir? Tukang parkir punya. Oh, Dia mah kalau udah tidur nggak bangun-bangun. si Ceplek. Itu tukang parkirnya. Oh, tukang parkir kenapa emang? Emang loyo? Suruh datang ke rumah gua, ada obatnya. Udah gua siapin. Biasanya jam segini ada, Dok, di luar nih si Ceplek. Biasanya sih begitu. Apa dia sekarang belum beres hitung duit? Le, tawan lu gua. Wah. Iya, masa iya lu nggak kedengar suara gua, Le? Mat apa? Apa mat player? Player maksudnya player. Atau sekalian mat ceper? Tunggu, nanti gua keluar. Dan lama-lama. Bacok nih. Bukan. Bacok. Gua kira musuh. Pagi-pagi gua raup bayaran lu. Ingat gua sama kalung lu. Berarti lu mau belum kenal muka gua ya? Hah? Jadi lu mau ngeliat muka gua, ngeliat kalung. Muka lu hampir-hampir samar gua ngeliatnya. Sebab muka lu beda sama yang dulu. Oh, kenapa tah? Yang dulu kisut, sekarang rapi. Iya, sekarang mah gua kagak gempolong. Kalau kata si Dodo mah. Gua nggak sangka. Makan jamu apa lu? Gua Iya. makan jamunya. Iya. Telur bebek 3 sama empet togeng 4. Eh. Sini lo. Kemana gua? Itu kan rumah gua. Oh, ini rumah lu ya? Iya. Lah, gua di sana duduk sama si Hasan. Si Hasan dia kalau ibaratkan motor metik. Nah, itu orangnya. Demas sebab nggak tumbuh gigi. Mukanya cerah nih anak. Yo. Si Ceple mukanya cerah. Iya. Iya. Wawan Ya kamera. gua. Siapa yang nggak kenal gua? Itu akibat kita kenal sama orang. Gini, Ble. Tadi kan gua berangkat dari rumah. Iya. Ketemu gua. Ketemu sama siapa lu? Pak Ucing. Pak Haji Jaro Ucing yang punya Mekar Kondang. Nah, Lah, ketemu sama dia lu ngapain? Dia ngobrol apa sama lu? Gua kaget. Iya. Begitu naik motor lari 120, gua diberhentiin. Sama Pak Jaro Ucing? Sama Pak Jaro Ucing dari Mekar Kondang. Iya, terus kata dia apa? Berhenti per, kata gua razia. Wah, lu kaget. Kaget. Ya, sebab dia mah kalau naik motor rapet. Pokoknya nggak kenalin kalau bukan yang kita kenal-kenal amat. Iya. Terus? Dia nanya. Iya. Saya kaget, Pak Ucing, kata saya razia. Yeay, masa iya lu gak kenal sama gua, Per? Iya. Oh, nah, ngomong-ngomong si Ceple ada? Ada. Dia nanyain gua. Nanyain lu. Bakal lawan sama. Oh, dari merah-merah. Kata gua, oh no, ada orangnya bawa bininya. Ay. Ya terus? Emang lu bawa bini manja? Jangan disebut PA. Lah, dia nanya. No, bini gua ada lagi ngelamun aja di motor. Ya bawa, itu namanya bini setia. Laki juga setia. Lu ngomong-ngomong gua mah kemarin jomblo, gak punya bini. Kata siapa lu? Lu kemarin ketemu gua di jembatan AIP. Ada bini gua. Oh. Ntar bini gua nggak denger lu. Pacaran mah iya aja, padahal mah iya juga dikit. Bini gua sampai setengah gua anterin pulang. Habis ngeliat lapangannya becek, gua anterin pulang. Terus kata Pak Haji Ucing apa katanya? Ya, Selanjutnya. sebab lu Per kenapa gua berhentiin? Iya. Lu mah jangan lagi ini kelihatan jelas dibungkus ke karung mah gua ngeliat. Pas kata Pak Haji. Kata Pak Haji Ucing. Iya. Apalagi si Ceplek. Kawan gua. Betul. Hah? Iya. Boleh dikatakan itu kawan gua dari SD, SMP, SMA, SDR. Iya, aduh, apa itu SDR? Nggak tahu sekolah derek. Ih, lu nyebut SDR. Bukannya SD apa CDR? Nah, terus gua bilang sama dia, Iya. Pak Haji, saya nggak bisa lama. Saya mau nyamper si Kepre sebab saya ini nggak punya rokok, nggak punya uang. Kata lu. Kata gua. Iya. Terus? Nah, sekarang gua kompromi sama lu. Nah, yang namanya kawan, lu tahu sendiri. Ya. Pak Haji Jaro Ucing orangnya pengertian. Nah. Apabila lu tidak menyebut, udah pasti dia nggak tahu. Ya. Apalagi lu sebut, udah pasti mikirin. Mikirin dia. Mikirin. Mikirin Pak Ucing. Mikirin kita. Enggak, dia mau pulang jam berapa ini? Enggak ada. Pulang pagi dia. Pulang pagi. Iya. Ini hari kita jangan lama, Pre. Maksud lo? Kita berangkat samper kita Bang Bose. Kenapa lu nangis? Ketawa PA. Buset, nangis. Memang lu, gua juga lagi nunggu lu. Nah, kawan kita Bang Bose yang paling tua. Iya. Lu datang ke rumah gua. Boleh dikatakan lu curhat juga nggak sebanyak mungkin. Sebab kita tukang jalan. Tukang jalan. Kalau kita kerja di pabrik bukan ukurannya. Bukan ukuran kita. Petani juga bukan paknya. Bukan pak kita. Kalau kita datang ke tempatnya Bang Bose, di situ kita kompromi. Itu pendapat lu yang bagus. Sebab gua dari sore kagak merokok ini. Udah tenang, tadi anterin Pak Jaro Haji Ucing. Oh, anterin rokok. Ada Ayah Onan juga yang dari Ceger. Iya. Sekarang begini, Per. Ya, coba. Bicara kita kalau banyak nggak ada putus. Nggak ada putus. Hah? Nggak ada habisnya. Sekarang lo jangan lama di rumah tangga gua. Sebab nih hari juga bini gua lagi pergi. Lo mau kebiasaan sih kalau gua datang boro-boro aja. Iya, boro-boro dia menyeduh kopi. Itu kan gua kesel kasuk ke dapur, ke dapur. Berangkat. Sekarang. Sekarang gua iring ke tempat Bang Bos. Lu di belakang gua. Siapa itu? Orang geblok. Lo masa orang bener sih asuk-asukan ke tempat belok? PA. Ya begitu gua kawan kita juga. Kawan. Iya. Kita yang namanya satu panggung anggap aja saudara. Saudara. Satu Betul. Darah. Sekering-keringnya gahe. Ayo kita berangkat. Ini hari jangan lama. Ayo kita berangkat. Iya. Jalan, gue iring dari belakang. Baik, ini hari. Berangkat iring Mat Gamper ke tempat Bang Bosek. Di mana kabar Bang Bosek? Berangkat. Bose, nih orang Rangas Dengklok tempat tinggal Rawang. Oh. Pekerjaannya ada calo. Waduh. Tahu lu calo? Calo. Calo apa nih? Calo tanah. Oh, calo tanah. Pantesan belepotan. Kerjaan gua, lu denger nggak? Iya dong. Kalau denger kopi, denger rokok, kecil gua suaranya, bagi gua, bagi gua. Gua bilangin nama gua si Bose dari Rengas Dengklok belum kedengeran. Bener. Waduh. Gua tabok pala lu. Nah, hitam semua lu. Kang Promong nih. Yang hitam dia. Gua lah mau dijodohin sama orang miring. Bang Bose ada tetangga saya mau katanya. Waduh. Cakep. Nih, tukang kromong nih. Iya. Waduh. Gede orangnya. Wah, kenal. Pantatnya demplon katanya. Iya. Demplon pantatnya. Namanya? Namanya Sarboa. Iya. Begitu gua datang, Usedo ada di belakang katanya. Babi gua lihat. Iya. Sial bener. Bener. Si Bose, lu gak kenal si Bose? Kenal. Anak Rengas Dengklok. Gua udah sewot aja. Nah, kenal. Mata nomor tua gua. Kenapa jadi calon mertua? Punya gua. Bini yang tua mah ada. Nih gua yang nomor keempat nih. Oh. Ya juara kalau tiga mana namanya panggil. Ini calon mertua ya? Iya. Kalau ibaratnya meja ngejomplang kalau tiga. Oh iya, iya. Kalau empat jangkep tek tuh. Kenceng dah. Kenceng. Wah. Kata dia Bang Bose, nih yang ini pulen katanya. Saya catat kok. Pulen katanya. Iya. Ibarat lepet mah lepet gagak tidak payung. Kata gua bener nih, bener, oke kata gua. Oh bahasanya oke gua. Namanya gua juara bener nggak dong? Bergaul. Cuman gua pusing sama calon mertua gua nih. Yang siapa itu? Yang ini yang baru. Oh, waduh. Orang mana? Tuh orang sono Bogor. Oh. Tunjukin sama dia. Iya, iya. Orang Bogor. Iya. Gua ngomongnya begini mertua gua nih. Gimana? Yang orang sudi punya ajuan preman, maning-maning mendem, maning-maning mendem. Apa nih si mendem? Wow, kakinya kali kependem. Udah sewot aja gua mertua. Mertua udah sewot. Lah sewot kalau ngomongnya begitu. Maning-maning mendem. Mana monyong mulutnya. Apa nih si mendem? Itu kali mah. Udah sewot aja. Punya kawan gua yang setia. Iya, iya. Yang namanya satu si Keprek. Keprek. Yang satu namanya si Geper. Geper. Dia mah jauh rumahnya. Iya. Dekat Tanjung Kait. Wih. Jauh kan Tanjung Kait ke Rengas Dengklok. Jauh. Saking setia sama gua. Iya, iya. Ya, baik. Sebelum kawan sampai mengukir pendapat bagaimana mesti. Baik, tunggu kawannya. Malah bercabang. Malah bercabang. Tadi gua di mana sih ya? Makan nasi dari ketan. Rumahnya. Gua punya pirasat, Le. Gua jalan ke Rangkas Dengklok, keselandung lagi, ada apa ya? Lu emang keselandung mulu. Lu mah kagak ngeliat sih. Mana ngeliat orang gua di depan jelantur aja. Itu boleh jadi lu nggak ngeliat. Nih, yang namanya Rengas Dengklok ini dulu, Rengas Dengklok dekat Cibuaya. Enggak, jangan deket-deket lu muncrat ngomong lu kelihatan nggak ada. Lu nggak nyikat ya? Nggak nyikat ya? Gua habis makan kiong. Apa masih ya malam-malam ada kiong? Ada. Kiong apa? Itu yang bunyinya. Itu mah bukannya kiong kerikik, itu mah kulit gendang. Waduh. 3 hari angkring. Siapa itu? Masa lu kagak tahu? Sepatu. Siapa itu? Siapa itu? Dia nanya kepada kita. Kepada kita. Sendal jepit, sendal swallow. Ini yang dua datang matanya sipit kayak andilau. Tiba ngegereng. Wah, jangan-jangan kesandingan nih orang. Gua udah tahu kalau akal Bang Bose. Iya. Dia kalau ngegereng, lu tahu nggak? Isyaratnya apa itu? Duitnya dari Pak Edi udah habis. Kalau lu mau tahu duitnya dari Pak Edi. Kalau setahu gua kalau dia keluar ngegereng, jangan-jangan pecel lele gua dimakan. Iya, banyak pecel lele gua dimakanin aja orang jada. Gua mau nyari. Oi! Siapa yang bersisik-bersisik di tempat si Buset? Nih si Buset punya kawan dua orang. Yang satu si Geprek, yang satu si Geper. Si Geper kawan gua dong, si Geper dong. Iya benar. Setia sama gua. Setia benar. Waktu kawin di Rengas Dengklok dekat rumah gua. Nah, benar. Sama janda. Betul. Tuh janda biar begitu juga lumayan cakep dong. Waduh. Pantatnya gede. Wah, ya kan gua nggak demen ya yang gede-gede. Iya. Ini dia tahu aja jika gua gede-gede. Kayak udah pernah ke rumah gua aja sekalian yang gede lah apa. Agak muat tuh di Bali tuh. Iya. Apa yang kakak muat? Apa yang kakak muat? Terusin ngomongnya kan jatah kali mah. Di kamera pantat apa kakak muat? Ya pantat gua mah dilontongin. Ya terus. Mukanya cakep mirip daun sirih. Eh, siapa dulu gua jadi juga ganteng kayak Amitabh Bachchan. Kesukaannya si Gaper. Iya. Tapi matanya mati biar koin sebelah. Ih, bohongnya putus. Biarin bang katanya biar koin mati sebelah, saya tutupin katanya sebelah. Masih demen juga dong. Dok, gua mau mendingan yang matanya sebelah. Lah daripada dia orang gila dientit. Orang gila dientit, udah habis dientit ke rumah gua atau gua mau pengakar ada. Jangan buka rahasia tetangga, buka rahasia dong. Emang. Baru si Geper sama si Kepeng nih. Disuruh mandi kaki dong dibuka. Kayak orang kecebur. Lo orang gila ya cakep dong. Iya. Ketemu jam 10 malam. Benar. Kata gua nih gila baru nih cakep nih. Nah. Dekat kali. Iya. Lo gua beli sampo cepet. Benar. Gua keramasin. Gua pandiin lah di air gua entit aja. Coba Frank. Orang gila habis dintetnya jalannya impur. Jangan Ya, namanya bagus orang gila. Jajanan sih nggak mau Namanya si Amsar. Nih yang cantik lagi satu lagi kawan gua setia. Si Kepe iri sama gua. Nah. Bang, si Geper katanya sudah dikawin sama abang. Benar. Saya ikut cariin saya, kata dia. Waduh. Ada tetangga gua no, lo mau nggak? Nah. Saya setuju bang, udah lihat setuju. Iya. Gua kasih 10 juta, cepet. Waduh. Gua pimpinan. Iya. Enteng bacot jarang jalan. Lu mau dengerin dia, gua mau jangankan dia benernya, apa bohongnya benernya nggak percaya sama dia. Dengerin aja. Datang lagi ke gua, bang, kurang 10 juta, 5 juta lagi buat panti penghulu sama saksi. Jadi 15 juta. 15 juta gua kasih di 15 juta lu. 15 juta lu percaya. Itu lenong sepanggung 15 juta itu. Dia ngomong apa katanya? Iya. Aduh bang, cakep ya cewek. Tetenya bang, kayak Ayuna. Orang Kerawang. Orang Kerawang. Waduh. Emang dia malah di situ paling terkenal, tetenya kayak Ayuna. Pentil tetenya wadeh, hitam lagi. Coba Per, kok bisa tahu ya? Oh yang orang Bolang. Iya. Iya benar. Lah coba, gua kira apa depannya bagus belakangnya menyon. Ayo omongin terus, bini teman. Enakan punya bini tetenya kayak Ayunan. Ntar kalau kita punya bayi enak diayun di tete. Lu jangan kuat-kuat ngomong tete. Lu Duki gua nangis gua kamparin. Nih, udah ngeduludin aja nih anak. Kalau ngomong mulut belum sampai, tete udah ayo kayak Ayunan. La ilaha illallah. Udah kayak Ayunan nih lo kan bini gua tetenya bisa kali. Emang gua udah sewot aja sama dia Per. Bener sewot gua kalau bukan dia temen gak lupa. Muka udah, iya mau ngeliat muka tuh muka udah kesang begitu kayak habis kena bom Israel. Udah bohongnya nandes gua. Nih udah sewot. Gua kan temen lama sama dia. Kawan, boleh dikatakan atasan kita. Gua ajar. Sial, kaget gua sial. Semangat, semangat, makan duduk gua. Juara. Tindakan tanduk gua seperti juara. Tentu. Jose anak rengas tengkot. Benar. Kita kurang lakukan. Nah. Masing-masing lah, masing-masing. Ada remote-nya. Lagi ngomong lu tidur. Tukang kromong diomelin. Lu yang PA. Geblak. Ha. Tukang gendang. Siap. Anjing. Ye, pun badunya ke gua lu. Liatin neper, ntar ke mati malah gaknya. Pusing, pusing. Aku pusing. Punya pacar jalannya mirip-mirip. Mati. Mati semuanya. Bacok, bacok, bacok tuh bangku tuh. Bacok, Bacok biar pada patah. Atau mau gua bacokin melu, lu yang PA geblek. Kagak boleh orang senang. PA lu dah. Saya kenapa gua? Lebang aku diajak nyanyi, mending nyanyinya becus. Pusing, pusing aku pusing. Udah, PA nih rajin nih, sial kemarin. Ah, lupa. Nyanyi, udah pacar jalannya miring, iya pacar lu mah yuyu empet lo. Bacokin depan lo, kalau pada patah. No, gua bilangin sama Pak Edi lo. Tuan rumah, dia juga boleh nyewa sama tenda. Ya kalau lu bacokin pada patah di bangku plastik sekarang lu mahal 270. Nih, lu nggak ganti 270. Lah, lenong aturan 16 juta kurang 270. Enak lagi. Gara-gara lu gua domel sama tetangga. Gara-gara lu gua domel sama tetangga. Loh, yang PA. Aduh, ya Allah. Ini bangku buat musibah ini bangku. Lu benahin pen. Iya. Emang bener kata lu kalau dia gede bohong, Fle. Kemarin coba. Gua mau subuh-subuh hari ngantuk, gua mau bangun. Kemana bang? Ikut gua lu ke rumah Lurah Satria. Iya. Buat besok. Kata gua harapan nih, gua setoran motor mau ketemu. Banjar mutlak dikasih 10.500.000. Sama Pak Lurah Satria. Satria orang di depan gua ngasihnya. Coba, gua dikasih berapa coba? Lalu menganterin dia dikasih, mungkin ya begitulah, gua nggak tahu nilainya berapa, udah pasti banyak. Kata bini gua, udah anterin sono bose. Iya, besok setoran motor. Begitu dapat panjar 10.500.000, gua dikasih bensin doang sebotol. Bensin sebotol hebat. Hebat dari mana 12.000? Udah tenang besok, gua ganti sama gua. Kata dia, ketemu gua kemarin. Iya di jalan Gang Geledek. Iya, padahal nggak dekat rumah dia. Nih rokok gua kasih. Harapan pe, sama teman pimpinan Sempurna Milk. Gua belum pernah ngisep Sempurna Milk. 37.000. Begitu gua buka bukan Sempurna Milk, kertas undangan dilinting-linting. Gua kasih kabar. Mana ini si Geper? Belum keluar sampai. Mana si Geper? Panjak dikerobokin aja. Atau gua pulang manjak dong, udah ribut mulu sama bini. Bayaran digunting lagi, digunting lagi. Bininya si Geper, lu tau gak kawan gua? Iya. Kalau dia sampai ntar nih. Bener. Buset, pantutnya pada bus. Iya, orang pakai mix salon. Iya. Kalau orang gede begitu ya. Bus. Nggak, gua mau tanya. Iya. Emang dia tahu nggak bini gua gede? Hah? Bini gua gede tahu nggak dia? Aduh marah tuh si Geper. Tuh dia tahu kan dia nih. Iya. Orang begitu dicat bininya nggak muat HP. Mana ini si Geper? Mana si Geper? Ini di depan. Di depan. Kenapa lu kagak masuk? Per lu, Per. Eh, Bang. Emang dari tadi nggak ngeliat sama saya? Kagak, gua kira ada tamu aja kali ngomong. Ya iyalah. Sampai saya ini. Lah, Kawan namanya. Plek. Lu datang ke rumah gua. Ya. Gua lagi ngomongin lu. Untung gua ngomong yang baik. Iya. Kalau yang jahat, berarti gua berbuat pimpinan kurang baik. Nggak boleh begitu, Bang, sama kawan mah. Biar sejelek-jeleknya kita masih ceplek kan kawan abang. Iya. Nah, kita kan tukang jalan. Bisnis kita kerjain. Ke calo-calo kita kerjain. Jangan sampai lu calo bengkol lu dikerain. Begini. Iya, coba. Kita kan kerjaannya adalah bisnis. Betul itu, Bang. Sebutan lamanya atau dulunya calo tanah. Kita bisnis daerah Rengas Dengklok. Iya. Kemana? Rengas. Dasar bininya orang Kerawang. Ya, kebanyakan tahuan. Bang, maksud gua begini. Ya coba. Kita bisnis sama Ali Jaya. Iya. Ali Jaya punya bos. Kita punya penjual. Iya. Kita mulai berhasil punya keuntungan 1,5 M. Bang, boleh nggak saya nanya sama abang? Apa benar kan abang punya adik yang di Rangkas Dengklok? Apa betul? Iya, makanya dengerin gua ngomong. Iya, coba. Setelah gua bisnis sampai punya keuntungan 1,5 juta sama Ali Jaya. Iya. Tapi kita tidak dibagi keuntungannya. Sehingga digelapin sama Ali Jaya. Digelapin sama Ali Jaya? Kurang ajar Ali Jaya. Ingat kagak lo. Ali Jaya kurang ajar. Yang waktu kita calo di Rengas Dengklok. Iya. Berapa ribu meter khasilan kita 1.500. Yang goyok-goyokan ke lumpur yang patok gua patok dicabut sama dia. Kurang ajar Ali Jaya. Jangan marah dulu. Jangan marah, tenang. Jangan marah dulu. Tenang, dengerin Lu mau marah juga lu mengingat pacar lu sing berkonya mati sebelah. Tahu aja. Ya coba gimana lagi? Ali Jaya tinggalnya di Tangerang. Ya, dekat Tangerang Maya. Ya, ini Pak Wahyu dekat dah. Gua ibarat nangkep ikan supaya airnya nggak butok, ikannya ketangkep. Gua jodohin adek gua yang bernama si Lilis. Tuh, itu maksud gua. Pinter sekarang si Si Lilis yang bini gua kayak bininya dia yang tetenya gede. Ya, yang gede. Yang kalau kata sebut. Tiga. Makanya sokir kayak tidurannya di sinar terang, ngeliatin tete mulu. Pakai polisi. Makanya rajin. Si Uki, lu kenal si Uki? Ya, makanya. Maksud gua. Ya, coba gimana? Setelah dia kawin dengan adek gua si Lilis, nah, gua kasih menyan. Ya, setiap malam hari Kamis gua kirimin menyan. Supaya Ali Jaya ini tunduk. Oh, nurut. Nurut kepada bininya. Nah, ngomong-ngomong tuh menyan dari mana itu, Bang? Ya, lu nggak usah tahu itu mah. Hah? Di Gabus, guru gua di Gabus. Lu tahu kampung Gabus? Gabus temannya Lele Bonceng. Gabus. Itu Gabus mah dekat Beduyun. Nah, kita berangkat sekarang. Sekarang ke Tangerang. Iya. Ke rumah adek gua. Jadi saya bicara sedikit. Iya, coba. Meneruskan. Jadi kehasilan kita ini dibohongin sama Ali Jaya. Iya. Yang tadinya kita bisnis di Rengas Dengklok. Kurang ajar Ali Jaya. Jadi abang punya cita-cita mengawinkan adek abang setelah sekarang udah kawin. Udah kawin. Abang pinter. Ibaratnya kita menangkap ikan di dalam karung, ya, ikannya kena karungnya supaya tertinggal. Ikannya di dalam air, airnya ikannya kena airnya jangan sampai butek tujuan abang kita. Benar, dikawin sama adeknya, dikasih ilmu jimat supaya lakinya nurut, hartanya diraup. Benar. Udah ngomongnya kayak orang kesandingan. Ayo berangkat, ini hari kita Tangerang. Jangan lama di rumah tangga gua. Ayo, kita berangkat, Bang. Iya. Baik. Saya iring kawan saya berangkat ke daerah Tangerang. Liatin gua lo. Nih dia nih. Nih, tukang yatim dia mana? Gua telan dari kaki. Wah, lingsang lingsang. Jagoan! Mana? Ya, siapa yang rap rumah gua nih? Ya. Masa jagoan rumahnya atep? Iya, mana? Kenapa waktu? Gua tendangin nih rumah. Dia kira gua bebek memerik kali ini. Nah. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Wah. Orang Sulawesi aja itu, mandar. Bini mampus, Ya. mertua modar, Mertua mati. Mati. Yang siapa namanya? Nenek pecek. Tukang opak bukan ini. Tukang opak juga kaya. Bandanya di wetan sebau, Sebau, di kulon sebau, sebau di tengah-tengah. Ambrang-ambrangan. Apa itu? Mati. Mati. Kena flu babi. Dekat kekajangan sih dia rendah. Lu tahu gua sekarang? Itu bini lagi mati kenapa? Bini gua Iya. gara-gara ngambil BLT. Yang namanya siapa ya? Namanya Iya. si Sina. BLT perebut, buset. Iya. Tetenya kegancet sama besi. Boncrot. Nggak tahu napasnya udah di leher, gue bawa ke rumah sakit. Iya. Kata dokter udah nggak ada napasnya, gue buang aja di kali. Bini dibuang ke kali. Biarin dimakan ikan sapu-sapu sekalian. Benar. Iya. Gua sekarang jadi keamanan. Wah, keamanan ya. Keamanan kampung. Bukan. Oh, keamanan toko. Bukan. Keamanan apa? Gua keamanan orang kaya, Sedagar Arijaya. Oh, centeng. Butul. Kalau gitu juga ya bini gua sampai punya anak satu. Oh, punya anak ya? Oh, laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, senang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, lu ke Gerong aja keder. Waduh. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2 kan. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 kan. Enggak, dagang es. Kacau kali. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya si Lola. Oh, Lola. Waduh. Dulu mainnya lato-lato. Jadi gua balik si Lola. Waduh, iya benar. Kemarin ada yang lancong tukang bakul. Oh. Bawa sepeda, gue injak-injak sepedanya. Berani-berani. Orang mana itu? Orang mana itu? Orang Babakan dulu, Bu. Pas saya ngelancong anak jagoan bawa sepeda. Iya. Gue injak-injak habis sepedanya. Mana matanya rada irit lagi. Lola! Waduh, iya. Waduh. Anak gua rada lenje yang ini. Jatah. Emaknya orang sewan. Oh iya. Iya, yang tangannya pada putus. Lola. Ah? Makanya lu jangan jadi orang tinggi lu. Ah, ini anak. Atuh bapak pasangnya tinggi-tinggi. Lu ngapain di dalam? Nong pengen makan, Mbak. Lo makan gini aja mau makanin air lo. Torek anak. Atuh nong dari siang nggak dikasih makan apa-apa. Ya kemana jalannya orang nong kecebur. Atuh nggak apa-apa ntar nong baranin. Iya orang. Atuh kue kagak, air kagak, nasi kagak, Pak. Sekarang mah makan juga lewat transfer. Ya dah. Makan lewat transfer, apa yang mau dimakan angin. Ini anak, ini namanya si Lola. Si Lola anak gua. Waduh, cakep orangnya putih. Beranaknya di rumah sakit ini anak. Emaknya digantung kakinya. Ya ada keluarnya. Orangnya putih. Hah? Putih. Putih. Hidungnya mancung. Tadinya emaknya demen sama buaya. Lola. Ya, Pak. Jangan nangis ya, Nong. Emaknya udah mati, jangan ditangisin. Bapak. Nong kayak pengen orang-orang gitu, Pak. Lalu emang bagaimana kayak bebek lo? Atau Nong pengen punya HP biar video call, Pak. Habis bagaimana kok nggak punya duit? Lu jadi kepengen HP? Atau Bapak usaha dari supir truk tanah ke, Pak? Buset. Gua kalau bisa nyupir ntar bisa nabrak orang gua. Lu jadi pengen HP? Pengen HP, Pak. Kemarin ada temen gua senggayang senggoyong, matanya udah merah. Oh, mabok kali. Mabok kali. Iya. Bang Kilat, bayarin HP saya. Iya. Berapa duit? 70. HP-nya tipis gambarnya kan udah pada baren. HP apa, Pak? Nggak tahu mereknya Nokia apa. Mau apa? Anak gua rada lenje nih, anak anak. Aduh. Bapak, Ah, itu mereknya apa? Ya tadi gua gak nyebut lagi, takut kepleset gua. Atau nang ngilu nggak dengernya nih. Iya, Emang bapak ngomongnya merek apa itu? Merek Nokia. Iya. Udah jangan suka lo pakai HP. Lagi malu masih hidup, gua sering diomelin. Kenapa, Pak? Bapak nggak pulang 2 hari. Dia minjam HP sama tetangga. Bapak lu lagi di mana? Gua nyaut, gua lagi di Bogor. Ngapain itu? Padahal gua lagi makan uduk sama pete. Apa artinya itu? Bari duduk, bari nete. Gua lagi di Bogor. Gua lagi di Bogor. Makan uduk sama pete. Bari duduk, bari nete. Punya HP nggak bohong sama bini, pulang digecek sama batu. Ya ada. 2,5 jar, ya ada 40. Nawar 400 gua nggak kasih. Ya. Apa sih, masa nang ditawar-tawarin? Emang itu ada orang gila tolek. Masa iya anak gua ditawar 2,5? Lu nawar 400 aja gua gamparin. Ya. Udah jangan nangis. Emaknya udah mati jangan ditangisin. Bapak, Nang sedih tadi pulang sekolah, Bapak. Kenapa dong? Atau Nang disuruh pulang sama guru, mana malu, Pak. Lu kenapa nyolong kapur lu? Nang belum bayaran udah 7 bulan, Bapak. Lah kemarin Bapak kasih boleh nembus pakong. Nggak dipakai bayaran lu. Boro-boro kan Nang beliin beras sama Bapak. Oh, jadi 7 bulan? Iya, Pak. Lu masuk di hari apa dong? Hari Senin, Pak. Bilang sama guru, perempuan laki. Perempuan, Pak. Bu, besok bulan 3 dibayar sama Bapak saya. Tenang, Neng, bulan 3, Neng. Bulan 3, Pak. Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret, bener bulan Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Kali nunggak-nunggak juga nggak ada itu. Nah, dari mana gua mau bayar? Kerja kagak gajian belum. Ya. Atuh Bapak punya duit semangga-mangganya dipasangin pakong mulu. Ya habis gua ada yang ngasih kodok datang apa main di sawah bareng keluarnya gitar. Iya, main di sawah. Gitar ke sawah-sawah. Tolek. Gitarnya sialan. Gila. Duit Main ke sawah-sawah main gitar. 260 gua semuain nggak ada. Datangnya gua pasang kodok keluarnya gitar. Ya. Atuh Bapak tuh jauh pasang kodok keluar gitar. Iya. Ini Bapak kan begini, Nong. Kenapa? Bapak sekarang kerja, lu di rumah, Bapak emak udah nggak ada. Iya, Pak. Lu gantiin Bapak usaha. Udah itu, Pak. Nong pengen bantuin Bapak biar berbakti sama orang tua. Nong pengen Enggak. kerja. Itu anak namanya calon surga. Bener. Waduh. Bantuin Bapak ya, Nong. Iya, Pak. Nong pengen kerja, Pak. Kira kerja kerja apa ya, Pak ya? Monyong-monyongin kaleng mau lu. Ya kalau ada kaleng lu monyong. Iya. Terus? Kalau ada kaleng lu monyong. Iya. Kalau Atau ada Nong ntar kayak babi. Jadi 10 kaleng ya monyong lu. Bapak, Hah? Nong pengen jualan ya, Pak. Jualan apa, Nong? Jualan yang enteng-enteng, Pak. Yang modalnya murah tapi untungnya besar, Pak. Lawon baju, kain, celana. Enggak, Pak. Yang enteng, Pak. Ya yang enteng kan lawon. Bukan, pengen jualan kacang. Oh, nggak ada jualan kue bol lu. Ada kacang dijual, mendingan kue bol lu. Ya ada kacang dong. Kacang, Mbak, kan kalau kacang kan enteng, Mbak. Oh, dibungkusin kecil. Iya, kecil gitu enteng, terus untungnya gede, Mbak. Kira-kira kacang yang mana yang lo mau jual? Berapa rupa kacang lo? 3. Kacang kering, kacang basah, kacang demok. Nih, yang demok ini yang mahal mah nih. Oh. Kacang yang mana yang lo mau jual? Dong? Kacang basah aja deh, Pak. Kacang basah? Iya. Jangan dijual sama orang lo. Sama siapa? Siapa, Pak? Biarin bapak yang bayarin. Gua keragot tuh kacang tuh. Lu masih doyan. Ya tahu. Ya kalau menusin mah ini. Pak, terus Nang kalau nggak boleh jualan, Nang mau ngapain? Lu cari usaha yang lain. Oh, Nggak pakai modal tapi punya duit. oh ini, Pak. Nang pengen jadi biduan aja deh, Pak. Biduan. Jual-jual suara, Pak. Jual Nah, suara bener itu ini. nggak pakai modal, Pak. Biduan mah disawer. Wah, Oh. banyak duitnya. Ih, najis. Gua demen gua punya anak jadi biduan. Lah emang kenapa? Apa biduan matinya lama? Udah di tenggorokan udah kagak, di dada udah kagak, tangannya masih begini aja. Itu nyelawat dia kegemet mati. Ya ada biduan disawer baru mati bener. Tadinya mau enggak, tangannya begini aja. Kebiasaannya. Dia nyelawat ngasih ke kanan, dia buset digegem mati, napasnya nggak ada. Waduh. Ya, Baba kayak bininya bukan biduan aja. Wah, oh. RT Kaper. Dia nyaos ya luput. Ya kalau dia duit mah ini luput. Bilang terima kasih, Bapak. Ya kurang telurnya lagi. Ya, jangan jadi biduan. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, bener ini, cocok nih. Jadi dongdot. Pas nih, pas. Pas ya. Iya. Tadi ditawar 2,5 siapa yang nawar? Gua matiin tuh yang nomor 2,5. Atau anak bapak cakep-cakep begini ditawar 2,5, Bapak. 400 aja gua nggak kasih. Iya. Udah mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Jurus. Pukul ya yang namanya rodon nyepret payung sendok cendol sendok sayur. Ya, Pak. Begitu dipukul di atas siram di laut, Timbul. timbul di kebun. Pakai nyayur. Udah mari. Ya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Lah perempuan diajarin pukul. Nggak ada beda, laki sama perempuan. Siapa tahu malam minggu dia datang ke Tanjung Pasir jalan-jalan. Nah, apa? Diganggu sama anak pang. Pang, Sekali lagi. pang. Tahu yang anting-antingnya segede apa itu? Motornya segala aqua atap di sana. Gua diterajang dia sampai keceper. Anak pang. Belajar, belajar. Ya, Pak. Ngelotok, bakal ngelotok. Ini udah melotot, Bapak. Anak diajarin sama orang tua bukan biasa. Gua telan dari kaki lu. Iya. Coba gua lihat. Ya, Wah. Cakep itu. lu kenapa jurus di bawah ngentit lu? Kan Bapak yang ngajarin suruh ngentit. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Dasar kata gua malu dong. Sama kita nggak kerobokan ini. Tuh, si bawah ngentit. Coba bawa lihat sekali lagi. Ya, Pak. Lihat. Di prank kita tahu dari belakang. Iya, gimana ya? Salah, terbalik. Mulai lagi. Mulai lagi. Oh, budul. Ya, ah. Nang kurang jajan, Pak. Ya, gua tahu. Ntar nggak ada yang jajanin. Iya, pete apa jengkol. Diam. Gua cekek jangan ketawa. Gua bukan pacar lu. Wih. Diajarin orang tua cengengesan. Diperiksa. Diki mana ini Diki? Tangannya mau boleh ini anak. Ini daminnya pengen makan sayur lompong. Jangan lu banyak amat ini. Tangan yang lempeng. Lempengin, Pak. Tangan pada keriting begini. Males ini daminnya nih. Banjir Ronoson juga main tadi acara buat pakai buat bencong. Jujur malam lempeng tangan. Bapak boleh megang tangan lu? Duit. Boleh kali. Yang sebungkus. Atau bapak jadi panjak di mana senangnya no? Mati bapak bisa melotot. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Apa itu buat pusing? Bisa. Iya aduh. Boleh ya. No. Boleh, Pak. Pelan-pelan ya, Pak. Ya, dikit aja, Pak. Ini ampun, aduh, ngambil ke mamoyangnya ini anak. Emaknya mati disambar geluduk sih anak. Diam, diam. Waduh. Ketek lu bau stroberi. Asik. Wah, coba nih kere. Kaki kurang lebar. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Boleh, Pak. Di situ barang terlarang. Oh, nggak ada. Bapak boleh, bapak boleh. Boleh megang. Nggak boleh, Bapak. Tapi ngelebarin. Oh, lebarin, Pak. Iya. Ih, kenapa itu? Kang bau kampret kebakar. Ini lo ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap kampretnya biasa. Segala kabel. Ini betulnya bukannya sarang kampret, Habis apa? sarang pahlawan dari Gua Selarong. Oh, Kalau ditembak ngumpet di situ. Botak. Tarik, Wah, Lola. Ya, Bapak. Baba sayang sama lu bukan 1%, 100%. Malu ninggal Baba nggak mau kawin lagi karena Baba sayang. Ya, Pak. Lu di rumah ya, nu? Bapak mau kemana? Baba mau ke tempat kerjaan Baba. Pak. Hmm? Nong ditinggalin duit. Kemarin Baba udah kasih 70. Waduh. Ya orang diambil Bapak lagi pasang Tuh, pakong. orang tua mah sayang tuh. Anak Ya. boros enak nih. Ngambil ke makolotnya ya. Oh, Makolotnya makan siri udah pada nyekrek mah. tuh, sayang orang tua mah. Susah lagi duit. Duit segini-gini ya lu mau dipinta. Atau nong makan pakai apa kalau nggak ditinggalin duit? Batu lu bodoh. Tuh, waduh, waduh. Kalau nggak sayang sama anak, ngapain gua tinggal-tinggalin lu? Wah, Bapak! Jajannya, Ini duit apa koran lebar amat, Bapak? Kehujanan tadi nau, jadi lebar. Atau aku enggak? Lu jajannya tahu bulat, Nah, digoreng dadakan 500-an. Ya udah, Pak. Bapak, makasih ya, Pak. Ya, ayo salim salim ini anak. Aduh, aduh. Masuk. Dadah. Dadah. Bandel juga nih anak bandel. Bandel jodohnya di telapak kaki nah. Iya. Kemarin demen orang Semanan dikatain sama dia digantung waris. Enggak, 60. Gua kunci rumah gua. Kunci, kunci. Takut yang ngayap kemana-mana. Benar. Keceper. Jauh. Berangkat ini hari ke tempat kerja. Bapak panggil bapak. Mana nyeri, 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 Lumayan dapat martabak. Gua matiin tukang kain ini. Woi, berisik setan. Cepetan dia kelenengnya dibawa. Iya, gua kayak orang maling ayam dikepung-kepung. Semangat-semangat mata lu soek. Ye, semangat-semangat. Anda gila semua. Panjang ada yang semangga. Enggak tukang keleneng, enggak tukang tehan, enggak tukang promong, gila semua. Babi, babi, setan, setan, anjing, anjing, monyet, botak. Bego. Udah dapet titipan. Iya. Dari Cici Pani. Terima kasih Cici Pani yang dari PKLB. Jauh-jauh nyampe sini, Dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Cici Pani. Dari Cici Pani. Dari PLKB. Dari PLKB. Emang orang agak bunting-bunting. P K K L B. Oh, PKLB. Iya, bukan PKB. Iya. PKL. PKL. Pukul. Jadi bedug. Pukul bedug. Jadi PKLB pukul di PKLB pukul bedug. Sial si botak mah. PKLB. Iya. P K L B. Apa artinya? Oh, dari Bang Usup juga. Apaan ini? Hitam-hitam. Tuh dari Bang Usup dok, sama dari PKLB. P K P K K L B. Ribet nih dana. PKLB. Kita ucapin banyak terima kasih. Oh, ini yang punya PKLB nih. Ya makan dia nih, gedean nih. 50.000. Ya, terima kasih. Oh, yang punya PKLB ketuanya Andika gila. Ojek geblong. Jabah kali. Ini berapa duit botak dikasihnya? Syukur. Itu ketua PKLB. Siapa? Itu si Encek gila. Yang tadi? Itu yang tadi. Namanya siapa? Bang Andika Pratama Katama Kabina-Bina. Yang punya BH Rata. Tahu BH Rata? Dia pimpinan BH Rata. Bukan, ketua PKLB. Tuh nggak malu sama anak buahnya. Iya. Ngasih 30.000. Iya. Dia ketuanya mas gua dikasih sugro. Ah, bocah perasaan. Bocah batal selek. Oh, kelihatan sih. Tidak ngadak berantem lu. Ini sukro botak sukro tuh. Mana Sukro? Ini. Makanya lamur. Iko lamur. Ini Sukro. Bukan. Habis. Sini, gua pak, nih gua bantu. Wah, nggak bisa baca nih. Tuh, su okro okro. Si Sukro. Itu tuh. Bukan Sukro. Habis apaan? Itu mah cuman luarnya doang. Luarnya doang. Nih, kalau gua bohong lu boleh gamparin. Iya, kalau lu bohong lu gamparin dulu. Nah, lu gamparin gua nih. Ya udah daripada Bukan ribut. Sukro. Daripada ribut tuh udah buat lu aja nih lah. Ini mah namanya pilus. Oh, pilus. Iya. Apa bedanya? Pilus sama Sukro. Dia juga pilus botak, Sukro botak. Nah, itu lu bilang lain. Ya, kita ucapin banyak terima kasih buat Bapak Lan Handika Iya. yang punya BH Karapakata Pakasa sama. Terima kasih juga sama Bang Musup yang telah ngasih nih dok minuman teh pucuk tuh dok. Ya, kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Ya dok ya. Iya. Gua mau taruh dulu lah. Aman penitipan. Oh, aman di situ. Aman. Bener aman. Penitipan. Oh, penitipan. Iya. Aman. Aman. Ya, kemarin juga hilang lah. Enggak bakalan. No, kalau ini meni Bapak Haji Ali. Tuh. Bapak Haji Ali, Ki. Kata dia mah gua barongsai mati kali. Oke, Pak Haji Ali. Oke, mati dah gua, Ki. Mati dah gua, Ki. Aduh. Apa itu tak? Tuh, Ki. Gua dapat duit dari Bapak Jali. Ah, gimana? Woi, botak. Botak. Wih, pahit begini tuh. Waduh, sembako banyak bener. Waduh, iya Bang. Terima kasih. Nung nang nong nung nang nung nang nong nung nang nung nang nong nung nang. Iya. Sedap. Tak dong dudang. Tak dong dudang. Tak dong dudang. Tak dong dudang. Apa udahlah, mata gua pedis ya. Harus suci sih benar dalam darah. Teh putih disemprotin ke mata. Tuh, ya dok. Kita ucapin banyak terima kasih buat APG yang dari PKLB ya. Pak, Bang Piji, Bang Piji. Dikasih apa? Ah, Kasih apa? dikasih duit mata gua pedis tolol. Ketawa lagi dalam darah. Orang kemudian dia ketawa. Ih, sial kali. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Juga ke Bapak Haji Ali yang punya channel ya. Siapa? Bapak Haji Ali. Ih, Kenapa? Haji Lai. Iya, terima kasih dia Haji Lai. Bapak Haji Ali. Gua mah kata orang Cengkareng begitu. Iya. Orang Ambon itu. Oh, banyak PA. Orang Ambon itu. Giliran gua keluar selonongan kakaruan. Ya kita ucapin ya sama Bapak Haji Ali. Jangan lupa subscribe Bapak Haji Ali colok tos. Makasih banyak, alhamdulillah. Wa syukurillah wa nikmatillah. Nah, ini dia. Apa bang? Ah, di belakang. Nah, mana lagi dong? Hah? Iya. Siapa dia? Hah? Siapa coba? Siapa? Tahu lu, Bang. Bang Minang. Begini, begini, Bang. Bagaimana lu? Tolak kali. Ini sahabat kental gua. Ya. Yang punya channel juga. Yang encer? Yang encer mah ya minyak. Emang gak goyang kali. Bang Sani. Kalau gini mah bayarinnya tol. Katanya Bang Sani goceng. Makasih ya Bang Sani. Terima kasih Bang Sani. Hihi. Pedih-pedih juga sama duit mah melek mata gua rencana. Baru ke ini gua main lenong mata gua disemprot sama air. Tuh kita ucapin banyak terima kasih sama teman-teman ya do ya. Iya. Yang dari PKLB juga Bapak Haji Ali, yang punya channel juga Bang Wawan semuanya dah. Iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Kenapa orang gila naik di panggung? Rencana kenapa pakai ilmu ketuanya kayak orang gila? Di cicek gila itu mah. Cekelan. Itu namanya. Nah. Kalau nggak begitu nggak kayak itu. Iya, jadi pengen hitungan. Begitu aja 700, besok mau begitulah. Sial. Ya kita ucapin banyak-banyak terima kasih do ya. Nah, ke Bapak Hajat juga. Benar. Bapak apa namanya dok? Pak Ide. Iya, terima kasih Pak Ide. Punya bos kelapa Pak Ide. Pak Ide malu. Ih, bos saya deh yang punya bos kelapa. Iya kan oh. Dibalik. Atau iya. Nah, iya bener banyak nih ponakan. Waduh bener. Terima kasih nih ponakan gua Suyut. Ya. Gede ya tau. Belajar ngaji nonton lenong ditinggalin. Rencana 20.000. Apaan ini bintang 7? Waduh, dong petang-petang keserang blue dikasih bintang 7. Oh. Tuh, ini mah bos. Bos Jalal. Makasih bos Jalal. Nggak bakal goyang penuh kantong gua. Bintang 7 nggak bakal gua kasih. Biarin. Mati urusannya sama gua sama lu. Waalaikumsalam. Mamang. Ih. Dari mana aja, Mang? Nggak kemana-mana, kehujanan tolol. Mamang tadi saya lihat di sono. Di mana lu? Sono di sono. Hah, bisa aja. Ah, Mamang, jangan nih. Jangan lu. No, ada bos apa namanya no yang dari Sewan. Ah, Mamang suka begitu, Mamang. Tapi lu tangan lu jangan nolong setan. Ya. Iya udah. Ya, jangan lupa bayaran gua. Hitungannya kapan? Lu mau kemana bos Edi sial? Iya. Nih, ini bos Edi. Ini mah bukan yang Bapak Hajat, bukan. Ini mah bos Edi yang dari sono no. Iya. Dari mana? Goyang jangan Bapak Sedi. Goyang deh, oke goyang. Malah kegaruk. Goyang setan. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Sial. Tuh, kita ucapin do ya. Botak. Terus gua habis. Sial. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Nih dok. Sebenarnya mah gua lagi bingung dok. Bingung kenapa? Kayak anak zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau. Galau. Ya tahu galau dok. Tempat air. Di tempat air tuh mah galau botak. Galau orang melengkung pinggir jalan galau. Oh, jadi kalau yang melengkung galau. Galau. Gua lagi galau dok. Jadi melengkung. Ya gua melengkung kayak udah begini aja. Sial nih anak nih. Gua lagi galau dok. Galau. Kenapa? Iya. Galaunya gua. Kan gua nih, gua mau curhat sama lu. Lu tau curhat dok? Cucurin apa? Itu mah keras botak. Nggak gaul nih anak nih, dia pala aja lenang. Nggak kenal curhat. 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 Oh iya iya. Tahu? Iya. Iya. Kan gua lagi kerja dok. Iya. Gua lagi kerja sama Juragan Sudagar Ali Jaya. Kerja? Iya. Sama siapa? Juragan Sudagar Ali Jaya. Ali Jaya? Iya dok. Emang kenapa lu mau bilang dari tadi? Ih, kenal dok. Enggak. Bocah. Enggak kenal sih ketawa. Nih dulu mah dok. Iya iya. Pak Ali Jaya. Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Dulu mah orang susah dok. Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Sekarang begitu usahanya meningkat. Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih, dia menikah lagi dok. Ali Jaya. Ya Pak Ali Jaya. Yang sekarang ini dok. Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih, bininya yang muda. Ali Jaya. Ya Pak Ali Jaya. Pelitnya ujubillah dok. Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Kalau gua pikir-pikir, Ali Jaya dok. nih Pak Ali Jaya nih. Iya. Ama dulu beda. Pak Ali Jaya. Iya Pak Ali Jaya. Tuh dari itu dok. Ali Jaya. Nih Pak Ali botak nih. Ali Jaya botak. Iya botak kepala lu. Ih Pak Ali Jaya botak. Kalau Tuh. giginya ada nggak? Ah, Giginya ada nggak? ah, giginya ada. Oh, iya. Tuh sekarang mah dok, beda sama yang lain. Makanya gua mulai kagak betah kerja di sini dok. Bininya doang yang muda buset rewel. Bininya? Iya dok, nggak boleh sedikit. Iya, iya. Kalau marah buset, abis gua domelin. Waduh. Untung aja dok. Iya, iya. Gua teman setia gua ada, yang dari Bombay turunin India. Waduh. Tadi dia kesini naik motor boot, banjir. Waduh. Gua panggil dulu lah. Panggal lah. Dipanggal, digangsing. Iya. Nel, Menel, nih kesini nih, aja le, aja mata lu soek. Buruan. Lagi apa mana mere lagi le? Apanya lu? Pecak lele pakai jahe lagi le? Atau enakan pakai Ajinomoto? Ditorek di mana? Syukriya Bang Wawan, syukriya, syukriya. Ucapin. Iya, Bang Wawan, syukriya, syukriya. Emang Bang Wawan bininya si Sukriya? Syukriya bukan bininya, maksudnya terima kasih, terima kasih. Ngucapin terima kasih aja melalui si Sukriya. Kan kita lagunya lagu India. Ya itu mah kalau di India, kalau di sini mau ucapin aja Bang Wawan terima kasih. Bang Wawan, syukriya, terima kasih. Bang Wawan nih bencong gila. Bapak Edi, Bapak Hajat ini mana nih belum nyawer? Tadi bininya nanyain sama saya katanya. Nanyain apa? Nanyain si Menel mana ada? Oh iya benar. Tadi bininya Bapak Hajat nanyain lu. Ntar ada si Menel nggak ada, tenang katanya kalau dia keluar udah disiapin. Oh disiapin duit bener. No, batu sepotong timpung lu. Buat apa? Atuh duit melulu. Itu tadi lagu apa itu enak amat itu? Lagu India itu. Oh India. Iya. Yang judulnya? Bol Raja Bol. Bol Raja Bol. Emang begitu lagu India dok? Salah, dia orang India, dia di Pakistan sampai botak palanya. Salah apanya? Salah di mana dok? Sayurnya. Sayurnya salah. Oh. Coba kayak gimana? Gua pengen tahu. Miring menki gangga. Cocok. Betul. Ortere menki jengaka. Mantap. Bol rada dol. Astagfirullahalazim. Ngapain gak laju ngalajum? Hei masa iya bol rada dol? Tapi kalau sering ini makannya makan kacang mentah kali mencret. Kalau sering dipakai sama si Apaan? Bol rada bol. Buat gua ngapain? Bol rada dol. Ini bol rada dol, kuncinya kunci Inggris kudunya. Buset. Orang bol rada bol, bol rada dol. Oh, itu lagu India. India. Hebat bener. Iya. Percaya gua. Sekarang zaman kemajuan. Kemajuan. Sekarang makan di kutub ada banyak. Enggak di kutub, di Amerika. Yang di HP itu le. Ngomong pengen betul enggak, orang di YouTube dia di kutub. Apalagi zaman sekarang tuh tadi gua ngedenger lagu di situ tuh. Di Ya. dangdut di sebelah tuh Bapak Hajat. Lagu apa? Ini lagunya melau tapi enakin lagu Camelia. Oh, Camelia. Camelia. Camelia, Camelia. Uki mah itu mah lagu jaipongan. Pocok itu bingung ini. Masa ya Camelia begitu? Ih, itu mah jaipongan, tolol Camelianya, gua mah dangdut. Oh, dangdut. Atau iya. Ih, Camelia, lagu jaipongan. Camelia, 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 Camelia. Daripada kagak lah. Camelia, saya di mana? Saya di mana? Camelia, Camelia. Camelia, Camelia, Mati bentong ini hari sama gua. Es dikotok enak, kalau gua kayak orang mabok gila. Katanya lagu Camelia. Itu mah jaipongan, bencong gila. Bencong gila. Kalau ngomong bencong, bencong. Habis. Gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Apa hubungannya sama gua? Lah iya, lu gara-garanya. Dia nyalain gua kemarin pantat lu robek. Itu mah berdarah juga, itu mah gua mah bukannya men. Habis. Mah kecolok pagar. Buset. Apa lagi lu? Camelia tapi dangdut. Kata jadi taksir. Ya abi bencong enak. Abi si Camelia. Sapira kuna Bapak Hajat Camelia tega gembang. Bapak Hajat ya Kamelia tuh pakai bambu. Tuh, abis dia ngajakin jaipongan melulu, jadi gua bingung. Protes. Masa dia 20 gua cuman 5.000 sama recehan. Wah, itu banyakan lu. Alhamdulillah banyakan lu. Kalau gua mah 1, lu mah aja berapa? 4. Ada 4 dari mana lu? 1, 2, 3, 4. Jadi banyakan gua. Banyakan lu. Pero ngapain? Masa ini? Gimana urusan ini? Lu berapa? 1. 1. Ini? Iya. Lu mah 4. Tuh karena gua pengen yang 1. Ah, enggak. Jangan pada bule, malu dilihat orang. Bukan lagu itu. Nggak enak. Gua main maunya Camelia. Hei Camelia. Apa kata Mak? Kapan kau mati Camelia? Tadi hujan gede kenapa nggak ke bawah banjir Camelia? Sial, mati nggak mau Camelia. Pokoknya diracun aja gua. Bangsat kau Camelia. Sejak kapan kau jadi zablay? Itu rambut pakai sinyal, besok sambar geluduk. Mungkin keluar siapa sinyal? Biar keren. Hei Camelia, kalau pulang jangan begini Camelia. Besok mertuamu sawan Camelia. Jangankan mertuamu, anak sendiri sawan melihat kau Camelia. Pak Hajat, Cameliana nih panggung. Nih Pak Hajat, Camelia seduh. Gara-gara Camelia ribut tuh jadinya. Gua mau pengen ngetes si Uki. Lagu apa? Ngetes si Uki jaipongan, bisa nggak gitu? Oh, Raga Lawang 3 tahun di Karawang, ngapain coba aja jualan nangka. Lu ngibingnya kan tadi pintar. Tuh. Bisa lagu apa? Sambe asal di parut di di corona mati gula gitu naon ngaranna baket cerot baket cerot baket cerot cerot cerot. Lagu apa itu? Baket cerot. Itu Camelia baket cerot. Baket cerot itu. Tahu nemu gua lagu Camelia pakai baket cerot. Coba, lah, lu jogetnya yang benar. Berapa duit kalau enak gua bayarin. Tadi ada dari Bapak RT Kaper. Tuh, RT Kaper. Camelia. Tuh, RT Kaper tuh panggil mama. Camelia kau haji Camelia. Dirimu, diriku. Mama! Aduh. Aduh, lu kenapa keluar nggak belang-belang? Tuh kenapa lu nggak pakai sarung? Nggak belang-belang. Maksudnya nggak bilang-bilang. Itu kenapa, Mang? Apaan? Tadi apa itu? Camelia. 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 Orang apa bejebel tolol. Oh, jadi begitu ya? Kenapa? Bukannya pada kerja. Ini gua lagi kerja. Enggak lihat gua pada berantakan begini. Kerja apa? Dikerjain bentong gila. Lu. Bule, jangan marah-marah, bule. Bule. Camelia. Lakinya ada. Ada Camelia. Bule. Kamu apain anak saya? Ini. Iya sayang. Oh iya. Kamu diapain dong? Amelia. Kamu intip anak saya? Tadi anak saya bilang mau diintip sama kamu. Enggak bohong juragan. Mang, Bohong, ini merasa. berasa. Iya. Sampai merasa tuh bule dia. Aduh, sampai merasa gue yang senang tuh bule. Lu yang ngintip gue yang senang tuh. Taruh juragan, apa yang senep lu? Ada mata-mata muka kemarin gua sawan lu kencing nekat gua. Gua sampai lari. Begitu gua kencing lu kencing punya lu gede enam punya gua gadan punya lu. Apanya? Ah itu begitu kencing begitu gua ngeliat bos kau tuh. Ini segede gini. Gede. Apanya? Punya semena. Apanya? Kamu bukannya perempuan? Perempuan tiap malam. Yang mau tompatnya kayak parkiran mobil. Apanya? Mang, Mamang kan tahu sendiri keadaan saya. Sekarang saya sudah jadi orang kaya, istri saya dua. Iya, Juragan. Sekarang udah hebat. Sekarang saya udah hebat. Iya, Juragan. Mamang kan tahu sendiri kan bisa membedakan. Iya. Yang namanya punya istri dua, sayangnya yang tua sama yang muda lebih sayang sama yang muda. Atur aja dah juragan lah. Saya mah cuman pembantu, cuman bisa ngeliatin. Justru saya kasih tahu Mamang biar supaya tahu. Oh begitu juragan. Kalau saya kasih tahu kan Mamang kagak tahu. Iya benar. Artinya kalau nggak ngomong mana tahu saya. Lah iya, Mamang jangan suka macam-macam di sini. Emang saya bunglon, saya macam-macam, saya kalah. Mamang kan kenal nasi putih di rumah saya. Ya, rasain. Emang di rumah saya apa nasinya hijau? Iya sayang. Waduh. Hei, boleh mau kemana lu? Loncat. Awas lu, hei. Boleh istighfar, boleh istighfar. Astagfirullahaladzim. Boleh istighfar. Tiap cerita begini dia untungkan air nggak ada. Tinggal buah babak belur. Sayang, kamu lagi apa dong? Lihat di lutut dia bininya. Kami dia. Iya sayang. Kami dia. Awas, awas, celana. Iya, Papa. Ah, udah bercebai ya. Please. Betapa sayangku padamu. Atuh jangan begitu kali, ntar gua korowot lu. Ada giliran pulang mah gua babak belur sama bininya. Buset. Kamu kenapa Mila? Jangan begitu juragan di depan. Kan saya pembantu. Dede di depannya bapaknya aja ketawa. Kalau ngelihat juragan kayak gitu memang mesra, tapi juragan kaki saya lemas. Juragan. Emang ini kan istri saya. Saya juga Mau bagaimana juga sih istri saya. Betul juragan. Udah orangnya cantik, muda. Itu lato-latonya jangan ditempelin ke sini. Awas tukang mak. Awas bandar pengecer pakong ini. Awas dia mah kalau nggak tebus ngamuk dia mah. Kemarin kena keong di sawah bolodolan kakinya. Kemarin bang kabur di out-out gitu. Panggil loh, sama siapa tuh? Kan keamanan pecenteng. Keamanan. Oh. Saya tanya pakai tenaga dalam. Oh balik lagi. Bilangin juga, iya. Ada siapa, Mang? Ada pecenteng juragan. Oh, pecenteng. Suruh masuk, suruh masuk. Suruh masuk penjuragan. Ah. Waalaikumsalam pecenteng. Wah, astaga. Iya. Iya. Enggak, belum rabies. Iya. Lu kenapa ada rapat di rumah juragan gak ngewe? Hei, apa yang di ini? Iya kan tadi mah dia kasih kabar sama saya kali telepon mah boros satu ngewe. Saya aja yang ngewe. Ini begini Pak Centeng. Codar nih anak. Iya saya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Betul kan? Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Betul. Apa sekiranya kurang dari saya? Oh saya kira begini kan. Ah. Yang mana saya kerja satu atau sampai berapa tahun? Betul. Jangan pun barang besar jarum patah nggak pernah hilang. Iya. Jarum patah nggak pernah hilang. Saya Ngambil jarum patah. Saya percaya sama pesan. Ini yang tolol bentong gila. Kenapa gue yang disalahin? Nah, mana sayang, Mila? Ini kan pecenteng kita kan baru datang nih. Ah, bagaimana kalau umpama pecenteng kita? Ya, kita sering kopi kurungan ayam. Pecenteng iri aja sih. Ya kan saya sebagai kamar dede. Enggak sih, kamu. Kalau lambat sekarang mah dikunci pintu gerbangnya lu. Iya, sekolah nggak boleh lambat sekarang. Coba pecenteng kita diseduh. Kenapa nggak nge-WA? Iya. Udah saya kobel. Iya, saya waduh. Ini mau ngopi nggak? Bininya kalau itu jangan ditempelin aja ngopi itu lato-lato. Coba dah. Aduh. Pak Centeng mau ngopi nggak? Ya ngopi nyonya. Waduh. Ya apa? Bahasanya selalu adem. Iya. Ya kalau dikopin sih saya mau aja juragan. Nyusu mau nggak nyusu? Nyusu saya rada nggak tapi enak rasanya. Susu. Iya. Ada juga ambar. Udah ambar saya. Susunya udah kadaluarsa juragan. Iya, kita ngelirin kopi nih. Kenapa? Ya, kita ngelirin kopi. Pulang-pulang mama marah-marah. Ay. Boleh jadi saya marah-marah. Saya disuruh ke pasar selili senang-senang di rumah. Mama Ida kan sudah Bapak yang biasa. bener dong ngaturnya. Jangan setiap hari saya ke pasar. Ma? Belanja ono ini selili sekali-sekali suruh. Mama kan sudah biasa ke pasar. Kalau seumpamanya saya suruh si Lilis, dia nggak tahu cara belanjanya seperti apa, dia belum. Alah, udah tahuan tahunan aja, agak tahu. Iya dong. Atau lu jangan nempel aja, lu kalau nggak laki gua nggak laku, lu siaran dada, dongdot. Wah, emang kenapa memek lu udah kagak enak? Gua mah sayang sama laki, pengen kawin lagi gua kawinin. Mama, apa lu? Gunting lah. Ngomong apa itu dia? Woi, barang lu jangan dibawa-bawa ya. Sembarangan nggak enak. Waduh, gua disuruh nonggeng-nonggeng. Ya. Lu jangan ngeledek lu di depan gua lu, remjadah, dondot, sial. Ntar gua jejalin sambel lu mulut lu. Papa, kita ke dalam. Sudah. Kenapa yang ribut ngeliat duit mah berhenti? Nenek-nenek PA. Apa tete gede lu menang di tete siaran dadah. Laki lu udah nggak Pala lu udah botak, rambut lu udah pada rontok. Nenek-nenek PA laki. Gua jejalin. Oh main, boleh menang banyak boleh. Weh, nenek PA. Mama, Apa? Waduh. Mama dijemput. mau dijemput. Ya, Papa. Waduh, boleh ketagihan. Jangan pada ribut, juga akan malu sama tetangga. Iya. Jangan pada ribut, malu sama tetangga. Iya dong. Dempetnya nggak kira-kira renjata. Bininya punya pelet apa kali renjata? Papa. Iya dong. Iya, orang juga ibu kamu ini juga mama kamu juga. Mama. Lu harusnya bersyukur. Gua izinin kawin. Kata PA, lu elor, lu elor. Lu menang tete. Kalau nggak laki gua nggak laku. Enak aja, Bang. Waduh, boleh siap siaga boleh. Waduh, boleh. Waduh, dobo. Opai. Papa. Papa. Waduh, diborong. Percaya. Dideketin. Oh, boleh pehong. Serangannya gimana? Kalau kayak gini kejauhan. Ayo berantem sama gua, ayo. Pakai kumis. Cahaya. Eh, nenek PA. Syukur gua lu. Waduh, boleh kesempatan. Boleh lagi ah. Waduh. Udah jangan ribut aja, malu sama tetangga. Ih, udah jangan ribut aja, jangan. Mamang. Iya. Dia kan nenek-nenek PA udah gak ada tetenya, wajar aja laki depan sama saya. Yang PA siapa ini? Nenek noh. Oh. Dia mah depan sama tetenya, gede katanya. Oh, udah nenek-nenek udah kopek. Terus. Kagak laku. Mentang-mentang gemuk, ngatain gua udah peot. Apa untuk mana? Ini saya. Segini mah nggak kecil-kecil amat sedang. Oh, udah peot. Waduh. Boleh jadi tete lu gede, laki gua setiap malam ditetein sama lu. Atuh udah jelas dong. Boleh ketagihan itu. Apa? Sini ngapain di situ udah ke nenek? Terus. Mama. Waduh. Mama nggak usah cemburu. Lah kagak cemburu mah, kalau cemburu masa saya kawinin, saya saksiin. Kan Mama sudah tahu, yang namanya dia juga masih anak-anak, baru umur 20. Lele. Kumisnya udah banyak anak-anak. Kumis siapa? Lah itu kumisnya bulunya. Emang iya dong. Orang udah bisa dikonde, masih anak-anak. Karena saya. Waduh, dia lagi aja mulai. Waduh, udah. Aduh, mana bacot lu mau lagi rencana. Aduh, udah nyonya. Yang ini mah digulinginnya susah. Iya. Nyonya, saya emang nggak tahan ampul-ampulannya doang tuh. Iya. Saya mah demen di atas kalau saya gulingin mah. Udah, ya, jangan pada ribut. Kalau Jangan. mau saya kalah. Ini diatur, dan namanya juragan kan orang kaya. Iya. Iya, boleh utang, boleh pinjam tadinya. Bagaimana ceritanya kan? Udah, sekarang Mama Ida masuk aja dulu dah. Oh iya. Saya mau kompromi, ini supaya akur. Percuma bapak sebagai orang tua, hah? Sebagai suami orang yang kaya kalau sampai rumah tangga berantakan kayak gini. Saya ajar tuh si Lilis tuh yang bener tuh. Iya, Mama. Jangan ngeledek saya, panas kayak begini. Gak, saya kan masih sayang sama bapak. Iya, sayang. Mama masuk dulu ya. Nanti saya atur dulu. Boleh siap lagi nih. Papa. Iya, sayang. Mama dijemput-jemput, Papa. Aduh, kamu dijemput tapi botak gini ya, Nyong. Papa sekarang Papa pilih mana? Pilih nenek peot apa pilih Lili? Tapi jangan begini-gini juga. Papa. Iya, sayang. Ayo dong, Papa pilih yang. Itu kita ngapain bawa buku? Dari rumah Pak RT katanya juragan mau bocor nih. Oh belum. Gua bawa kartu pengantar nih. Mau. Oh, lu salah dengar tadi. Kata gua mau bocor. Bukan Papa tuh kan yang nungguin jadi janda banyak tuh Papa. Aduh. Makanya Papa pilih siapa? Iya. Mama sayang, demi cintaku padamu. Itu kenapa pada uak-uek? Tapi ini gua sayang sama dia wajar. Atur aja. Lu mau tetangga mau tahu apa lu? Atau masuk cerai. Ma, Mama Lilis, begitu cintanya padaku padamu. Iya makanya Papa cerai nenek-nenek. Belibet amat cintaku kepadamu. Ya kalau nggak ngambek gua gamparin. Cintaku kepadamu. Iya sudah. Yang jelas aku pilih kamu sayang. Dikarenakan kamu masih muda, masih cantik, masih kenceng. Bener Papa? Iya sayang. Kenapa? Kenapa tetangga Papa? Si Dodo kenapa Dodo? Saya rasa Dodo kagak bisa pulang hari. Iya sudah. Pokoknya kalau memang kamu itu yang kamu inginkan, apapun akan aku berikan, apalagi untuk mengusir wanita tua seperti itu. Ya udah, Papa harus ceraiin nenek-nenek peot. Iya sayang. Harus usir dari sini dari rumah kita. Iya sayang. Ya udah kamu ke dalam saja dulu ya. Iya. Mangkrak nih muda nih remjadah bener. Ini oblok kaki ya bukan sih. Ini resiko saya. Risiko kalau mempunyai seorang istri dua. Biarpun saya orang kaya, tetap kalau untuk suruh memilih, bingung saya juga. Yang ono cantik, yang ini cantik. Cuma bedanya ono mah rada kendoran sedikit, ini mah rada kencengan. Masih muda namanya juga. Apalagi saya disuruh memilih, gampang buat saya. Baik saya panggil istri saya yang tua, Mama Ida. Mama Ida. Udah sayang, kamu nggak usah marah-marah kayak gitu. Boleh jadi marah-marah, dipeluk diam aja. Orang mau menghindar, Pak, menghindar. Hargain saya sebagai istri. Apa? Papa disuruh menghindar? Enak sih. Sembarangan. Maunya enak-enak. Sekarang mah begini saja Mama Ida. Sebenarnya saya malu dengan tingkah laku Mama Ida yang begitu egois di depan. Harusnya Bapak yang malu, bukan saya yang malu. Sekarang saya mau tanya sama Mama. Mama masih betah nggak tinggal di sini? Lah betah lah. Masih betah? Betah. Oh. Kan rumah saya juga. Kalau memang Mama masih betah di sini, Mama bisa nggak akur dengan si Lilis? Yang mudanya mau nggak akur? Kalau yang muda jelas mau dong, tapi Mama terlalu cemburu dengan si Lilis. Bukan terlalu cemburu, saya dibudak-budakin melulu. Disuruh nyuci, masak, pasar. Ya si Lilis enak, kayak Jadi nyonya. Mama Ida ini merasa sebagai pembantu di rumah ini begitu? Ya iyalah, saya jadi budak dia. Kalau manjain sini lah tuh. Emang, beli kasih. Sri, anakku, sekarang mau begini. Sri mau pilih Mama atau pilih Bapak? Saya jelas pilih Mama, Bapak nggak adil. Oh, begitu ya, rupanya udah sekongkol. Kok ngomong gitu? Ini maksudnya apa? Mama Ida, saya sudah muak dengan kata-kata Mama Ida. Mama Ida sudah bikin malu saya di depan orang banyak. Kata Bapak muak, muak muntahin. Udah selesai. Ida, gua kagak panggil lagi lu Mama. Siapa yang kepengen? Rasa sopan santun lu sudah berkurang terhadap suami, tahu nggak? Sekarang mah begini saja. Pintu terbuka lebar, jalanan luas. Sebelah mata lu jangan injak, sebelah kaki lu jangan lihat. Pak, nggak sembarangan, nggak segampang itu Pak. Ini kan rumah kita berdua. Dulu kan kita nggak punya rumah begini. Lu bawa pakaian sekarang juga. Enak sekarang ngomong begitu ya. Hah? Ingat waktu susah saya jualan kangkung buat beli rokok bapak, buat beli beras. Nggak usah lo ungkit-ungkit masa lalu kita. Itu soal masa lalu, biarlah masa lalu. Tapi sekarang sudah berbeda. Tapi kan saya juga, duit saya ada di sini. Tidak, kamu sudah kurang ajar. Wanita yang dulu pernah ku sanjung, ku puja, ku cinta. Tapi tidak kusangka di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi. Diam tangga-tangga. Saya ini marah. Marah. Dia takut ini dia Dulu ku puja, ku cinta, ku lemas di belakang juragan. Pak Centeng, ini urusan rumah tangga saya, Pak Centeng nggak usah ikut campur. Hah? Saya kurang bagaimana, Pak Centeng? Hah? Memang begini resiko saya mempunyai seorang istri dua, tapi seorang yang tua tidak mengerti apa perasaan saya. Sudah bikin malu saya, sudah bikin cari keributan. Lu bawa kakeknya sekarang juga. Dulu bapak nggak ngomong begitu sama saya, nggak ngegentak ngomong apa. Sekarang bapak tega sama saya. Gua kagak peduli. Lebih baik lu angkat kaki dari rumah tangga. Saya nggak mau pergi. Ini rumah saya, tanah saya. Gua kagak peduli. Ini bagian orang tua saya. Mama. Kalau memang kamu masih sayang dengan orang tua, ikuti saja dia. Ya, lu masih di sini? Hah? Pergi! Dari pertama gua udah bilang, kalau lu masih menghargai seorang suami tidak seperti ini caranya. Kamu sudah bikin malu saya, kamu sudah bikin kerumitan di rumah ini. Sakit rasanya hati saya. Saya terlalu diinjak sama bapak. Saya akan pergi dari rumah ini. Lebih cepat lebih bagus. Saya sumpahin ke atas nggak bersemi, ke bawah nggak bakar. Kagak manjur. Biar bapak jadi orang-orangan, biar jadi orang gila. Kagak manjur, doa lu mah doa orang susah. Semua saya nggak sudi di. Pergi! Pergi doa. Pergi kau juragan. Pergi. Pergi kau juragan. Pergi. Gue yang gaji lu. Presiden kan tahu sendiri kan ada saya sekarang udah keluar kan. Tapi merasa saya nggak mentega, juragan. Jangan mentega. Iya, habis blue band. Iya. Pak Centeng. Ibu kan perjuangannya dari juragan susah. Sudah Pak Centeng. Ya. Saya sudah nasihati istri saya. Sudah bagaimanapun juga dia sudah bikin malu saya, Pak Centeng. Dia selalu bikin keributan, selalu iri dengan si Lilis. Tapi, saya kurang bagaimana, saya kurang punya kesana bagaimana terhadap istri. Saya kan, saya mohon maaf nyampurin juragan. Tapi Pak Centeng cuma sekarang keamanan, ngapain mau ikut campur urusan rumah tangga saya? Iya sayang. Papa. Iya. Papa, nenek-nenek peotnya udah diceraiin. Udah sayang, sudah papa usir. Udah. Diusir. Udah, tapi ini jangan nempel terus. Papa, Papa, kalau papa sayang sama Lilis, papa rumah, mobil, tanah yang di belakang tuh papa, balik sama Lilis papa. Lilis sayang. Jangankan tanah, jangankan rumah, jangankan mobil, apa yang kamu inginkan akan aku berikan, sayang. Benar papa. Betul. Ya udah, kalau begitu papa mau minta apa aja Lilis kasih. Sayang, kan semalam udah 3 kali. Nggak mau, Lilis mau nambah lagi. Ini saya ngedadak ini, orang tua saya katanya suruh pulang saya. Kenapa orang tuanya? Oh itu orang tua saya katanya di rumah sakit. Ngapain rumah sakit? Itu katanya dia gara-gara kemakan ketelak centong katanya. Oh, jadi maksud Menel mau apa? Suruh pulang. Menel mau pulang? Iya. Menel udah nggak betah di sini? Bukannya nggak betah, saya ini mau minta gaji, saya mau cepet-cepet ke sono ke Pak Haji. Minta gaji? Lah iya. Kemarin kan saya sudah kasih yang 2 bulan, kenapa minta lagi? Belum kan ini yang 3 bulan lagi kan belum, itu makan semuanya 5 bulan. Menel. Iya. Kemarin kan Menel mintain guci saya kan? Iya. Itu guci dari Tiongkok mahal harganya loh. Itu nggak sengaja. Mau sengaja mau nggak Menel harus ganti. Saya nggak mau perhitungan. Berhubung Menel sudah mau tidak tinggal di sini, sekarang saya hitung-hitungan. Tadi orang tua saya ngobel suruh cepet-cepet katanya. Jangan dipobel, diojok aja sekalian. Ini bagaimana saya? Ya udah pulang mah, pulang mah. 20 ini nggak apa-apa. Jangankan 20, ceban juga nggak ada. Jadi nggak ada ini. Kagak ada. Udah pulang sana. Waalaikumsalam. Alasan aja. Bilang aja lo mau berhenti. Sama gue juga nggak peduli sama lu, gue juga udah enak sama yang muda ya sayang ya. Iya, coba itu. Astronot. Mamang mau apa lagi? Demi cintaku padamu. Itu punya gua. Oh iya maaf, saya ambil. Awasan gua kabarin lu. Pak, jangan ketawa. Saya emosi, Pak. Gara-gara demi cintaku padamu. Akur. Boro cetek mau kejeblos di belakang. Ya kodok cetek banyak ribuan kodok. Pak, sebenarnya Pak, kamu sama kodok saja sudah tertipu. Bilang cetek-cetek begitu kamu turun seleher kan? Aku tidak pernah tertipu demi cintaku padamu, Pak. Dengarkan baik-baik, Pak. Bapak ingat ini lu ngomong apa? Saya mau ngomong. Kamu cintaku padamu, sorry. Aku tidak sorry, ya. Sorry. Aku juga nggak cinta padamu. Pak, sekarang begini. Bapak harusnya ingat, Pak. Gue ingat, gue eling, iya. Orang kaya. Saya percaya, Pak. Bapak sekarang orang kaya, besok pulang naik kubur gue matiin. Pak, Bapak ingat, dulu Bapak susah. Bapak nggak begini sama Ibu. Kenapa sekarang Bapak kira punya istri 2, Bapak begitu tega sama Ibu? Mang, Mamang jangan ungkit-ungkit masa lalu saya. Itu kan dulu. Iya. Lain dulu, lain sekarang. Betul. Yang sekarang, yang dulu ya dulu. Iya. Semua orang juga dulu susah, sekarang kaya wajar. Iya, tapi iya nggak nong? Salah yang ngono bininya, no bini lu yang bebeknya gede setan. Pak, jangan ketawa. Saya gimana? Sekarang ketawa. Ini anak saya yang ketawa, saya enggak. Sekarang begini, Pak. Sebenarnya saya udah nggak kuat tinggal di sini semenjak Bapak punya istri 2. Lebih bagus. Saya kayak hidup di dalam neraka di sini. Panas saya, Pak. Dalam neraka. Iya, belakang mau banjir. Sekarang saya permisi, Pak. Udah nggak betah lagi. Mau kemana? Mau pulang. Ntar dulu. Kenapa? Belum habis. Belum habis bagaimana demi cintaku padamu? Oh, jadi Mang Bule mau pulang. Benar. Udah nggak betah tinggal di rumah saya. Udah nggak betah saya. Ya sudah, kalau mau pulang, Tapi saya minta gaji saya yang 1 bulan. Dibayar, Bapak. Nah, lu, ini istri saya loh. Jadi gua nggak dibayar. Lihatin lu malam Jumat. Kenapa malam Jumat? Tete lu hilang sebelahnya. Le. Le, Oh, tapi lo sama tetangga gua tuh. mau kemana? Aku mau pulang ini. Emang kenapa? Gua nggak betah tinggal di sini gara-gara tete gede. Tapi tadi ngegendong-gendong Gendong apa? itu. Kalau nggak begitu gua nggak untung. Sial. Udah berbisik. Jangan ketawa. Demi cintaku padamu. Bangsat. Le, Le. Jangan pulang. Pelan, lenong belum habis. Lu jangan nanya lagi kesel gua. Ya, lu malu. Le, Le. Bodo amat, otak lah. Ma, biarkan dia pada pergi. Iya, mendingan itu lebih baik sepi, kita nggak ada orangnya sayangnya. Ya Mila ya. Kenapa lagi nih Pak Cengkeng ini? Pak Cengkeng mau kemana? Ukur muriang. Oh, saya obatin ya, saya obatin ya. Ini juga udah diobatin sama nenek Ose. Coba Mi, istri saya baik kali. Coba Mi. Hanya Osep. Dipijit, coba dipijit. Jangan. Enggak, Nen. Nah, jangan ya, nyonya mau udah pada lambeng. Jangan. Ya, saya mau begini, Juragan. Iya, Pak Centeng. Saya mau pulang kampung. Kenapa Pak Centeng tiba-tiba mau pulang kampung, nggak betah? Ukur muriang. Kurang gaji? Ukur muriang. Saya obati Pak Centeng, nggak usah pulang. Jangan, kan saya mah mau pulang aja kan, takut ngeribetin sama juragan. Iya sih. Jadi Pak Centeng mau pulang juga. Saya kan. Ya, apa boleh buat, saya tidak melarang orang yang untuk pergi. Tapi nggak lama-lama kan. Ya syukur kalau Pak Centeng mau balik lagi mah. Iya, paling 15 tahun. Iya, iya. Tapi itu mau berhenti mana namanya? Iya, saya minta ongkos kan. Ongkos? Iya, buat ngedesi. Nah, kemarin kan Pak Centeng pulang saya kasih lebih dari gaji Pak Centeng. Itu Iya. uang saya masih ada di Pak Centeng kapan? Tapi ini mah nginjem ke. Minjem? Iya, 60 kan. Saya nggak ada uang cash Pak Centeng. Aduh, itu sama nyonya kali. Oh, dia mah kagak ada, dia mah diselipin. Oh, nyelip? Iya. Enggak lah. Enggak, nyelip mah kayak gambir. Itu mah beda lagi Pak Centeng. Iya. Saya permisi ya, Gang. Iya, permisi ya, Centeng ya. Demi kamu aku, Pak. Iya, Gang. Iya, Pak Centeng. Iya. Hei, Pak Centeng. Kasih ongkos nih. Waduh. Aduh. Pak Centeng ukur muriang. Bukan, dunia mah nggak sekampung kelor. Enggak, daun mah kecil kan. Kalau kampung mah gede agak digusur lagi kan. Demi kamu aku pam. Sebentar aku ke langit. Akan ku gendong rembulan. Mama, Mila, sekarang kan hidup kita tinggal bertiga. Udah masalah masak mah gampang. Sekarang mah zamannya online kapan? Papa. Iya. Papa yang nyapu. Papa yang ngepel. Alijaya orang kaya, ini hasilnya rupanya yang ngebohongin gua nih. Untung nggak dijodohin sama adanya abang gua. Assalamualaikum. Hai. Yang keluar gua assalamualaikum, yang keluar bola bekel ini. Neng, ini ada bukti. Ini siapa ini? Ini ponakan abang. Wah, ini ada abang ini. Abang. Waduh, pantas sekali gaya betah, buah darahnya lumayan. Enggak cetek ini mah. Tuh. Ini ponakan, waduh. Ini ada abang kan ini, polis. Udah urusannya sama abang deh ini. Tuh, Pok, sama abang udah urusannya. Bang. Ini ponakan ya, ponakan. Udah lama kita baru ketemu. Mesem gue takut mesem. Guys, Iya bang. lo ponakan longcong amat. Ada yang jangan cium tangan lo. Siapa yang ngajarin lo? Lo siapa yang ngajarin? Lo cium tangan lo gua. Nggak ngajar bener lo, gua jauh-jauh datang kemari. Salim mau om, salim. Sekarang gua mau ngomong dulu nih sama malu ya. Jam diam lu sih dulu mau kemana? Bang Diki. Goyang dikit. Lilis, Iya bang. abang jauh dari Rengas Dengklok datang ke Tangerang. Tujuannya gua mau ngeliat lu. Nih berikut kawan gua, si Cepre sama si Ceper. Lu jangan ngeliatin aja, Per. Lu ngeliatin adek gua melulu lu. Antar bini lu mau teteh adek gua juga masih gedean bini lu. Begini, Lis. Bagaimana tuh yang menyan gua udah kasih? Lu kasih sama Ali Jaya? Udah bang, udah saya kasih laki saya. Udah nurut sama lu? Udah nurut. Sekarang dia udah cerai sama istri tuanya. Semuanya banda dia, rumah dia, mobil dia, tanah dia, semuanya udah nama Lilis bang. Ya. Coba gua lihat. Ambil suratnya. Gua takut nanti dibohongin. Jangan pemalsuan. Yang dari gabus tuh dukun gua. Hebat kan? Udah tua dukun gua. Bang, Coba gua lihat. nama Lilis semua bang. Tata tete sakit mata jangan nete. Bacanya begitu bang. Bukan baca gua dalam. Coba lu baca. Coba. Ini apa pengurup apa ini? Anak-anak ini. Si Nani. Tetangga gua tuh. Ple, gua mah nggak bisa ngebaca, Ple. Gua sekolah kagak naik-naik. Yo, Ple. Yang bener ngebacanya. Oh, kalau gua mau sedikit gua sekolah. Sedikit. ACB. Dulu pada bengkok amat. Waduh bang, maaf bang. Saya biasanya pakai kacamata baca nih. Ini nggak kelihatan. Kalau pakai kacamata baca enak. Kacamata yang baca saya yang dengerin. Lo. Iya bang, semuanya udah nama Lilis itu semuanya. Ini laki lo ada di rumah apa di kantor? Ada di dalam bang. Sudah keluar, bilang ada abang gitu. Papa. Bibirnya bebek. Ajaran gua itu. Bang, Ali Jaya. Nggak ke kantor ini hari. Ali Jaya. Iya bang. Senang berumah tangga dengan adek saya si Lilis. Sangat senang sekali bang. Rasanya bahagia sekali saya berumah tangga dengan si Lilis bang. Gua denger nih, ini bini lu kemana nih? Yang tua? Oh, bini saya yang tua saya sudah usir bang. Kok diusir? Ya saya pikir-pikir si Lilis lebih muda, lebih cantik, saya pilih si Lilis bang. Terima kasih bang. Ini kalau gua denger rumah berikut tanah, berikut mobil atas nama si Lilis. Bang, bener? Semuanya saya serahkan kepada si Lilis karena saking sayang dan cintanya saya terhadap si Lilis bang. Apapun yang dia inginkan akan saya berikan bang. Bagus. Itu namanya laki-laki berjuang, gentleman. Rumah berikut mobil dan tanah atas nama si Lilis sertifikat. Betul bang. Berarti Ali Jaya numpang di rumah ini. Enggak juga bang. Itu kan rumah kami berdua bang. Saya tidak numpang bang. Setiap orang mempunyai tanah, mempunyai rumah, namanya si Lilis. Berarti bukan lagi punya Ali Jaya. Udah punya hak si Lilis numpang. Sekarang mah begini aja lah, Ali Jaya. Maksud abang bagaimana? Pintu terbuka, jalanan lebar. Boleh pergi dari rumah si Lilis. Ayo pergi sekarang. Bang. Nanti dulu kalau saya mau keluar dari rumah tangga saya, Bang. Lilis. Gua kagak sangka di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi, ternyata tersimpan sifat tercela, kau tidak setia. Ali Jaya. Rengas Dengklok. Waktu dulu saya punya keuntungan 1,5 miliar. Tapi Ali Jaya yang gagalkan. Sudah untung Ali Jaya bilang tidak. Nih, ini saya pancing buat pati keruk. Oh, jadi lu sengaja pancing adek lu untuk berumah tangga kepada gua untuk merebut harta yang ada di dalam rumah tangga gua. Ya. Bose, gua kagak sangka, tidak kuduga. Ternyata hati lu belis. Masalah urusan rumah tangga, masalah urusan bisnis jangan disangkut pautkan dengan rumah tangga. Iya bang, gape. Udah jangan hiraukan kok. Lu buka bajunya semua biar dia telanjang, biar dia lihat nanti masyarakat. Biar dia malu seperti gua, sakit hati gua. Tolong saya bang. Ampun bang. Buka baju. Gua mati. Mbi apa orang mana orang mau ku mbi. Baik, bukain bajunya. Iya, palanya mau botak nih bareng dekat ini. Cepat. Orang kaya kegemboran embi orang jata. Embi, embi, embi. Buka baju lo. Cepat tuh buat terasi. Cepat. Iya, orang toko. Palanya botak bener. Buka, semua buka. Bukain Ben. Cepat. Gua timba ke golok. Buka celananya. Semua buka. Kalau nggak buka gua timba sama golok ini. Mati apa lo? Cepat. Embi lagi nih gua tumbuk lu. Pukul, Per. Pukul, biar dia cepat buka dadanya. Ayo, lu bukain, lu bukain, lu bukain. Kolornya pada soek, kolornya pada soek. Hai, jelek amat kali saya. Hari aja jelek amat, pada botak. Tadi yang orang ganteng, orang bagus. Gila! Gila! Woi, woi, woi! Orang gila! Ayo, cepat. Orang gila! Cepat. Ore, oi, ore, oi! Ya udah. Orang kaya kolornya pada soek. Lilis Dimakanin liatin aja itu. Gimana bang? Udah puas kita? Aja jajan aja balik. Udah Lilis lu kawin sama gua lah. Kawin sama orang burik. Orang kaya bodongan. Nih, Lilis. Nah, panggil mama lah. Ya bang. Gaper, ceplek. Nih rumah jual. Kita pulang lagi. Rengas Dengklok. Ayo. Kita pulang ke Rengas Dengklok. Ayo kita balik kampung halaman. Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun kan orang bingung jadi janda. Enakan janda lah punya laki meribet. Saya mau nonton netek dulu. Janda mah biaya sendiri. Apa lu ngeliatin gua demen ih sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan dulu gua. Perempuan ada kondenya. Ini. Yang racun. Lu gua pun pisang. Anak kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Janda ada gua. Itu janda sama perempuan. Artinya perempuan. No, mas banyak no yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol dulu begini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Woi, RW Gaper pengen ete gua turun ke sini dah nih. Oh, ada di bawah. Iya. Kok ada tiga? Dan gua di hati. Lebihnya panjang lama. Bukunya tadi gua punya potong. Mana saya motong? Aduh mati dia motong mah. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Saman do gua. Mak. Hah? Mata mah ada empat itu. Mana mata? Itu. Punya mata. Siapa? Lato-lato. Ayo. Sudah gue ya, mampus ya. Lah begitu saya emang lihat ini mulut mah kuncup apa. Emang bola ayam. Saka bola ayam. Jadi yang sebenarnya siapa ini? Mas Aman dong gua ya. Oh, Mas Aman ya. Iya. Coba pada pesona. Iya enggak bolong ya bohongnya. Ya emang kok kuntilanak gua. Hei, oke gua tabok lo kan. Tabok dulu. Mulut melancing. Lewe bacotnya. Nih dok, gua juga lagi bingung. Kuncup. Punya anak dok gua tiga. Siapa punya anak? Gua. Beranaknya dari mana? Aduh dari sini dong, masih dari Babokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau gua mau Vespa gua. Anak gua tiga dong. Tiga. Tuh. Tuh, ada tuh. Tuh. Waduh. PKLP. Bos Toha. Bos Tohan. Tohar, Bos Tohar. Ini gua lagi ngomong, gua rebak terus. Terima kasih Bos Tohar. Tuh, Ini kok perkosa bunting lu. Udah capek kalau gua jadi. Mana gua jalan kebanjiran tuh di kagak. Dari Bos Tohar, dari Uyut. Dari siapa? Pesan. Yang mana? Tadi Dilek. itu ya. Kalau besok tuh hari Senin yayasan gua Oh. punya yayasan. Wah. Alhamdulillah, Iya. wa syukurillah. Kalau ada mau tambahan lagi ya. Aduh yayasan gua 600 Iya. Kita dana ya. Iya, Pak. Ini sebenarnya gua punya Iya. anak tiga. Punya anak. Laki gua Punya tiga. anak berapa? Tiga. Tiga. Iya. Bapaknya berapa? Tiga. Oh. Itu dok gua yang nggak tahan dok gua. Iya. Kawin yang ketiga dok. Yang ketiga. Pas tidur semalam dok gua dikerjain pada gua penemu dok. Kata-kata anak gua, maaf itu nggak kebakaran sama gua gitu begini aja. Olinya habis kali udah lama. Tahu. Eh. Nih anak gua yang pertama, oh siapa tuh? Siapa? Namanya si Desi. Oh, yang bapaknya orang peloncok. Si Desi cakep dok. Laki. Nyanyi organ dok. Laki perempuan. Perempuan, oh pokoknya orang sini ngeliat si Desi mah gitu. Oh kesian ya. Waduh. Penyanyi. Penyanyi dangdut dok. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya keong racun lu. Banyak sawayaran. Anak tolol. Kemarin lu nyanyi di lapangan, pas nyanyi orang pada lari. Pengen nonton dia nyanyi. Gas mereka. Dia lari, gua lari. Gua bangun lari. Yang kedua, Iya. si Rintik. Si Rintik. Stres. Laki perempuan. Perempuan. Ya, stres. Banyak kondangan lu nggak makan kue dok. Makanya apa? Tolongin aku ah. Aduh. Tuh yang ketiga anak gua dok. Yang ketiga siapa? Si Ida yang kawin nemu juragan Rojali. Ali Jaya. Iya gua lupa mulu. Weh orang tua mah nggak apa-apa, lupa juga ditolong berotesnya belakang sial. Rojali mah emang juga namanya sama. Sama iya. Ali sama iya. Iya. Ali Bongkeng dia mah. Iya. Tuh dok. Iya. Si Ida itu anak gua dok, yang bodoh. Oh. Biasanya dok sebulan 2 kali. Itu. Bukan, masa lu. Aduh, diperkosa. Weh, bunting asal-asalan itu. Aduh. Iya. Si ada recehannya dong. Jadi ya 21 besok keluar walet kali. Iya. Hajar teh. Terima kasih Pak RW, Pak Geper dong. Geper pisang. Iya. Geper. Ceper. Oh, ceper. Iya, makasih Pere. Oh. Bidan baru. Sinjek ngeluarin mah cepean ngasihnya mah 1000. Ya ada sinjek tuh. Gua udah bilang 1 juta DBB. Ceper sinjek. Oh iya. Jalan. Andika Pratama Karosa Kabina-bina. Yang punya dangdut berakakak. Ini duit bagaimana ngambil ya? Cek. Ini bisa gua amat lu, Cek. Tuh, bukain yuk. Hah? Bukain. Nih tukang promo bisa dia mah. Terima kasih. Nih bukain. Iya. Aduh, keluarin nggak sih? Weh, Jack, goceng itu susah amat ini lu. Becek kakinya. Aduh, Jack, besok mah jangan ini, gua nggak di rumah sekalian. Makasih semuanya dari KPI, dari Kebun Pisang CP. Gua punya anak udah lah. Hah? Si Rintik. Apaan gitu? Hei! Weh! Lu jauh amat yang mendem kali dikobakan. Hei! Weh! Waduh. Kemana tuh anak? Hei! Oh, badi kajangan liwat. Kiri emang. Jadi kayak badi kajangan itu udah anak. Hei! Jadah cuma itu anak sama amat. Waduh, nenek-nenek terajang babi. Mak, Nang pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Pulang siapa ya? Anak emak. Siapa? Masa nggak kenal? Anak sendiri pan kecil begini nggak kenal? Kecil. Badan kayak bubu laut. Anak emak si Rintik, Mak. Oh, si Rontok. Ah, Rintik. Iya, Rintik. Iya. Habis dari mana, Neng? Habis dari pasar, Mak. Dari pasar ngapain? Belanja, tapi jalanannya banjir. Pakai belanja segala, emak juga tadi pas dari pasar. Beli apa, Mak? Beli sayuran. Terus? Beli cesit, bayam, kangkung. Tapi emak Mak nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Mulut mak kuncep kayak petak bebek. Ya, baca. Ini ngomong-ngomong turunin belak mak. Mari. Pelan-pelan mah jalanannya licin. Janda jorok ya? Janda ini bebas. Oh, emang kalau jadi janda bebas. Berarti kalian jadi janda bebas dong. Nah, kan kaki saya mati. Wah, mau pokoknya pulang lu. Lah, kan mau marah-marahin saya? Aduh, ini anak bener-bener. Katanya emak kan jadi janda bebas. Iya. Lah saya juga kalau jadi janda bebas. Kan laki saya mati. Aduh, ribut dah pulang dah. Ya dah, dia senang ini. Lah emak apanya sama saya? Iya, benar. Kan emak saya. Saya kan anak emak. Iya. Nah dibilang laki saya mati, emak marah-marah. Iya benar. Nah, gimana di sononya, mak? Ngedoain. Bukannya doain. Mah. Supaya lurus jalannya. Wah, tabok lu sial. Mak, gara-garanya mah sedikit deh laki saya mati, mak. Kenapa? Dikit tuh, mak, di rumah ada yang dipersen. Neng Cici katanya. Mbak Cici? Ya doain. Ya, pada sehat semua dah. Supaya panjang umur, dibanyakin rezeki. Enak dah jadi nenek-nenek. Iya dok. Emang dikasih apa itu? Kasih duit nih. Bro duit. 20. Buat beli kain putih tuh. Ya itu bener. Masa emang nggak doain? Ini masih hidup sial. Kain putih buat bikin celana, baju, apa? Kalau main kain putih. Emang kalau pakai kain putih jalannya begitu? Janganlah, tadi lu kasih itu. Lah kemarin saya beli kain putih bukannya jalannya begitu mah. Lu mau keberatan. Buat anak-anak sekolah. Terima kasih Mbak Cici, Neng Cici ya. Bingung nenek-nenek ngikutin nenek-nenek nggak kaya-kaya susah terus. Emang lu, emang ngapain? Ah, emang kayak orang-orang mah punya mobil, punya HP, punya motor yang pataknya gede. Aduh jual tanah lu. Lah emak punya beca juga nyempil itu di balik di pagar. Lu dorong kalau kuat mah. Ini si Desi kemana? Tahu sama si Desi. Kita bareng si Desi aja yuk. Desi? Iya. Biasanya ngebel dia. Saya takut kecemplung soalnya ini musim hujan. Kan si Desi kan sekarang pergi aja ngajinak di rumah. Iya. Ayo. Setan gerong. Setan gerong. Ya. Ya, yang punya LKB, iya semua. Iya, pada sehat semua. Omongan cekan. Sudah sih keluar semua. Aduh lu bang. Lagi lu bagaimana? Badan lu hujan dong. Si Desi juga begitu. Manjur saya. Desi. Manjur. Mulut udah kayak goak mulut. Iya dah. Manjur kalau begitu saya mah ya. Dari mana nong? Ya se. Dari mana? Gimana? Dari mana? Pakai nong ya. Bodoh amat, bingung baju apa kayak gue pakai. Tolol ngakin anak tolol. Nenek-nenek yang tolol. Hati lu mimpi apa? Tuh, madame bikin gede aja, Mak. Tuh, gara-gara dame itu. Aduh, ada deh dia mau anak. Aduh, dari mana? Biasa. Oh, Lagi organ. organ lagi. Iya. Kagak hujan mulu suruh pulang. Basah-basah ada tukang gambang ya. Bisa lagu. Lagu apa, Mak? Iya, boleh. Iya. Ada. Waduh, mau makan lu, mau ngomong. Udah, Lagu kali jodoh, Mak. Iya, udah sip, udah tenang aja. Udah tenang, tenang. Bisa nggak bisa? Mak mau nyanyi lagu kali jodoh? Iya. Ya udah tenang aja. Nyari kali jodoh bakal pahajat. Udah, berhenti dah. Lah. Mak jampein apa, Mak? Nih, kayak mah aja kan. Dari hari ini semua orang buta, Mak. Aduh, bagaimana? Udah hujan mulu. Bang, sama nggak bilang ini Pak Hajat. Apa Pak Hajat ini? Ini nurut dia nih. Sama-sama Pak Edi. Pak Edi. Besok mah nggak hujan Pak Edi sudah. Doain, Pak Barokah. Kamu pada bocor, ayo ada bocor. Bisa nggak dok? Ayo dok. Bisa. Bisa. Mau lagu apa? Kali jodoh. Kali Ya udah tenang aja. Nyanyi, gua. Lu bukan manusianya, tenang aja mah. Ini lagi nungguin tukang gabang. Oh iya, iya. Gambang mah enakan kehujanan, suaranya bagus. Lagu kali jodoh, Bang. Kali jodoh, Bang. Kali jodoh, ayo. Jadi Bang. Jadi Bang. Oh, Mat. Setrikin aja. Pakai kehujanan, pulang kehujanan. Ada kayak di sini, besok berdoain. Enak bener ya. Nih, kapan rapat nggak kapan rapat nih. Ali dan Ali musik lepak limang Ali lasur. Ai, keramat apa, Pak Edi? Di kali angke. Obat legit juga ini. Layanin aja sih. Layanin aja. Kompor mati, nabak dong kompor. Iya. Ada hanya kata tukang kopi. Ai, Bantuin nggak ada orang mah besok gerobak. Benteng Ampere di kali angke. Rojali yang punya tuber. Oh, yang punya tuber, jangan ditutupin tuber lo. Bocor lo. Jimat apa? Hajat pakai. Ya, parah. Kedengeran nggak kasih tadi? Hanya hajat kedengeran nggak? Kedengeran. Alas jalannya berok lah. Siang malam Pak Hajat Edi, saya tangis. Pak Haji udah pulang kali. Hah? Wan, tutupin Wan. Udah pulang kita pikir. Rusak lu HP lu. Kalau Pak Hajat lompat, saya yang pede. Nyanyi sih. Ai, warung bingung Pak Hajat. Modalnya habis. Kan bener. Warung kalau udah bingung modalnya habis mah. Nih Desi, Hah? kan gue punya saudara si Ida. Ini dia nggak kemari-mari mak. Mantap emak pengen ke rumah dia. Kapan? Tapi sekarang juga sih. Dik, Dik, lu ngikut nggak Dik? Ya si Dik mah Ben. Dia lagi kurang sehat mak. Iya. Lagi ngebuang-buang air aja dia. Ngebuang-buang. Kebanyakan makan bakso. Bakso udah 2 mangkok kan nggak ada. Makanin bakso aja lu, nggak kebayar lu. Bayar dong. Aduh. Sekarang udah sih. Kita berangkat berdua ya. Ayo. Ayo. Boleh. Thank you. gila. Iya, apa juga. Woi, orang gila, woi. Woi, orang gila. Siapa, Mak? Dikirain setan berong. Mak, iya mak. Kenapa lo Ida nangis lo? Lu siapa siapa mesti bule? Lo kenapa mau suruh lo? Ampun, Mbok. Saya nggak ngusir, Mbok. Ye, emang gua beluk kita lagi. Di bibirnya nempel. Saudara gua. Ini ada apa, boleh? Lu, udah, ada apa coba nih? Tuh, isinya salah apa coba? Salah apa? Salah itu bini muda. Begini, Mak. Iya, coba. Suaminya dia nikah lagi, Mak. Iya, terus? Terus terjadilah perkelahian di rumah itu, Mak. Kalau kelek kan dia yang tua, dah. Iya mak, menangan dia mak. Anak mana itu? Cewek, anak mana? Orang sono, Mak. Lagi, lu paranin. Woi, gila, woi. Kokohan gila, kokohan gila. Gila, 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 gila. Gila, gila, lu gila. Gila lu. Bang Dani gila. Yang depan noban ambles habis nih gua. Gila, Lu gila. woi, gila, woi. Apa nih, Adit? Gara-gara bininya dua. Gila. Gila, woi. Bang Dani gila. Gila, nggak mungkin orang gila. Ada apa ini? Ada apa ini? Kiranya orang gila yang ini. Hei, gila, hei. Orang gila panjangin. Woi. Gila, sein gila. Minta sangu, Mak. Mak minta sangu, Mak. Minta apa, Mak? Gila. Woi, gila, gila. Gila, sein. Ngurusin gua apa? Minta sangu, Mak. Kokohan minta sangu, kokohan. Kayak si Jero ya. Untung belum makan. Mudah-mudahan keterusan nengoknya. Kokohan. Kokohan. Minta sangu, kokohan. Gila. Gua demen cerita begini. Ini udah jam 3, ini udah jam 3. Sampai jam 5 gila terus lo. 1 juta, 2 juta. Sampai tem, jodoh gila. Ha, Cilau. Ha, Cilau ya. Kamu tahu salah, Woi, gila. Orang gila. Un labung gua diacak-acak, pun terong gua diacak-acak, orang gila nih. Tengok gila. Iya. Bodoh amat. Bapak, Ntar dulu, ini orang gila burut. Bodoh amat. Makanya bang, kudu burut. Tidak muji bang. Orang gila mah nggak ingat ke sempak. Muju orang anak, muju udah mati sih. Nggak ingat ke sempak orang gila mah. Bodo amat. Kita kan dimelorotin sempaknya. Agak sorry ya. Sorry ya. Bang Dani mah nggak pakai sempak. Bang Dani nggak pakai sempak. Ketinggian, ketinggian. Kekohan dia, kekohan, kekohan dia. Terima kasih. Tidak terima kasih. Woi, Mardani gila. Orang gila kan duit mah tahu. Cek, gua bagaimana Cek? Lu kan habis dapat job Cek. Orang gila kan duit mah main sesepin aja. Ayo gua kontring. Sedih. Woi, gila. Mak, bener mak kata mak, ini mantu mak. Sekarang begini mak. Saya bingung bagaimana ngomong. Kalau dia sampai pagi begini terus, bisa dikepor di sini mak. Iya. Nah, nggak ingat. Kan mama orang dulu mungkin kalau pegang anak, kalau sembuhin. Biasanya. Weh, ente gila, ente gila. Lah ini mantu saya kasihan kan udah lah. Ente gila, weh. Ah, kenapa nyusul aku? Ah, nyusul. Siapa itu makan sendiri? Ah, entong. Ah, entong nyusul. Siapa mah? Kegedean. Lagi bingung tukang paku mau minum aja besok. Muji udah kagak ada Muji. Mas suntik aja mak. Apa? Suntik mati. Masuk. Ini ceban doang ini. Makanya bang, jangan serakah bang. Ini siapa emang? Mantu, Apa? ini mertua mantu. Mertua nih mertua. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Tungte, tungte. Saya Bukan ketahuan lemong jadinya goblok. pakai lalatnya. Wah, katakan dong. Gua beli ya. Ini makanya gua gitu dia. Iya. Sampai segitu kagak mau balik orang gila saya. Bismillahirrahmanirrahim. Teteh kula minjam tudung. Jangan jengkol ngora. Teteh kula minjam tumbung jangan kontrol. Orang bengang, ngobatin orang bengang. Kedemenan lah. Mau belajar itu. Tungte dia itu. Duduk, duduk. Udah, duduk, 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 duduk. Anak-anak yang bau sih ya. Iya, ah makan personal. Mau capek, lu jangan apa? Nah, kesempatan ngapalin nih. Burung belibis dimakan macan. Duit habis dibayar yayasan. Baik. Kalau di sini mah sama aja. Iya, Naik jari. kebanyakan utang yayasan kagak masuk. Udah sih dulu kak. Bismillahirrahmanirrahim. Tungte, tungte. Makan gantung. Diajarin berdoa sih kudu diajarin. Kenapa lu ya kan gue bilang gitu. Kok kencing lagi ya? Saya gantung makan. Ye, saya jantung makan petai. Ayo jangan di muka gua. Ya, apa bayarnya lebihan gua jampinya. Tiga sial. Lewe. Kurang deket ih. Woi, Tungte, tungte. Sayur jantung malah dia pakai. Siapa udah ente aki-aki gini teh gua cerot, cerot. Baik udah. Kenapa lu, Dek? Tidak. Apa dia yang gila? Saya, Mak. Saya minta maaf. Udah begini mantu, makan gak makan ikut ke rumah gua aja dah. Ya, gua terima. Soalnya ada anak lu kerja kalau kawin siapa walinya. Ayo ikut ke rumah gua aja dah. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong Utama. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinar Laku selamat, penonton selamat. Kami pergi dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka. No, itu mana gitu?